Tiahcun kan Pathian thangṭhatnak caan kan rak thawk cang lai i hi bantukin tuizing caan ah kan phak bal lomi tikcu caan ṭha sunglawi a kan phakter i amah min thiang thangṭhat kho dingin minung hi zat lam a kan hruaitu kan Pathian hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. A rak chuak khomi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. Hika hmun ah a rak chuak kho lomi online in a rak kan zohmi vialte nan cung zongah kan i lawm tuk. Nan dihlak in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cathiang ka van rel ta lai. Salm zakhatnak. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmai ah cun ra chuak u. Cun phungthluk bia 31 nak kha ka duhnak tete ka van rel ṭhan ta lai. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. Cun 28nak in 30nak tiang kha ka van rel ṭhan ta rih lai. A fale nih khan thluachuak nu an ti i a va zong nih khan a ti ve i a thangṭhat i nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna a ti. Iang hi hlen a hmang, dawh hi a ziam kho, sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk a si. Atu cu hramthawk thlacamnak caan si rih lai. Thla kan cam lai. Hallelujah. Lei le van le a chung a thil om zong siamtu Lalpa voin ni Mother's Day ah Lalpa ka Pathian hei i fate Lalpa biakinn ah nangmah fak le cawimawi theitu ra hun ṭha hun lawm om min pek avangin Lalpa i hming cu fakin um rawh seh. Lalpa Lalpa nu te ni thei tura Lalpa fanu fapa te min pek avangin Lalpa kan lawm ei hnenah lawm thu um rawh seh. Kan fanu kan fapa te hi Lalpa an thlarau hi nangma hnenah kan run hruai thlen le theihna turin Lalpa nu te ho hi kan fate kan chimhrin theihna turin finna min pe turin Lalpa i hnenah ka run hlan bawk e. Lalpa voin ni ah nangmah kan fak le kan cawimawi na tur te le Lalpa thusei kan ngaihthlak tur engkim heng zong zong te pawh hi Lalpa i kut ah ka run hlan e tluang taka kan hman theih na turin Lalpa thuseitu lei le ka ron hmang la helai ron kal zong zong te hian thlarau lamah hma kan sawn theihna tura mal min sawm sak turin i hnenah ka ron hlan leh bawk e. Na kum Mother's Day hi Lalpa hlim taka kan hman leh theihna turin Lalpa kan nunna vawiin ni ah hian i kutah ka ron hlan le e. Kan inkhawmna a bulin a lain a tawp thlenga i Thlarau Thianghlim a min hruai leh turin Isua Krista hmingin i kutphah ropui cungah kan ron hlan le e. Amen. Kan caan kha a thlengmi pakhat hmanh um lo. Mah le caan ning cio te khan caan neitu dihlak kha caan hman cio khawh rak i zuam u si timi kha ka van in thanh hna ka lawm. Hringtu nu le simi vialte Happy Mother's Day Bawipa nih thluachuah in pe dih hna seh. Cun kan dihlak kan rak dir hna lai le miluat kan si timi in Bawipa kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Kan. thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawm u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei ka ti lai. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka dawtnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka dawtnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak ngeitu a si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu lawm u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei ka ti lai. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka dawtnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka dawtnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, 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 Amen. Hallelujah, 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 Amen. Jesuh Khrih ka dawtnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka dawtnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Hallelujah, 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 Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hringtu kan nu le vialte zong Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuchun cu zarhruknak si i tuchun kan cawn dingmi cu assimilation timi kong kan cawng hna lai i US ram hi kan theih bantuk in US ram cu mipem ram a si i mipem nih rak tlakmi si. Cu ve bantuk in mipem khat ṭhup in kan umnak a si i hika US ram ah hin kan zoh tikah tlangvuak deuh in kanmah he aa naihniam deuhmi kan zoh tik hna ah Taluk, Japan, Korea, Philippines, India, Vietnam timi cun Laimi hihi kanmah pehtlai deuhmi a lutmi pawl an si i hihi annih le bang cu tuan deuhpi ah US ram hi a rak phan cangmi hna an si. I hi hna pawl zong hi an piahtana cemmi cu assimilation timi si ko. Cucu zeidah si timi kha kan van zoh thluahmah te lai i hi hna pawl hi kanmah a neihniam cemmi hika US mipem pawl kan si ti kha van chim ka duhmi si. Cun US ram cu kan theih bantukin capitalism ti si i phaisa nih a ukmi phaisa zeipaoh phaisa lawngte i rianṭuannak ram a si tikah capitalism an ti i cu chungah ummi kan si. Cu chungah Laimi baruh a zat te ko si law kan van phak ve tikah cu US ram i kan phak tikah kanmah duhning tein zeihmanh kha kan cawl kho ti lo. A pakhatnak bik ah rian rian sal ah kan tang. Rian kha company nih ṭuan uh an ti ning paoh khan ṭuan kan hau cang. Cun zarhpini pumh kan duh ti zongah company nih ṭuan uh an ti ah khan cun pumhnak khan rian kha kal kan hau cang. Cu bantuk in rian sal ah a tangmi dirhmun ah ummi kan si. A pahnihnak ah thleidannak US rammi thleidannak an ngei lo timi khi a si ko natein thleidannak a tam tuk. Company rianṭuanmi nih nanmah le nan ton ciomi zong um lai i an chim ciomi cu anmah hika i rak pemmi Korean pawl nih an chim cemmi cu US ram ah hin siang kan kai tikah high school, college, master tiang ah hin i thleidannak he a um tuk in kan hmu lo te. Sihmanhsehlaw anmah level kan si PhD hrawnghrang doctor level kan bang kai taktak tikah cun thleidannak he a um cang ti khi Korean ralzaam pawl nih an chim pengmi si. Le cucaah cun hihi US ram kan phak tikah thleidannak te khi kan ton tawn tikah cucu kan i harh ngai tawnmi kha si. Cu pathumnak ah nunphung sal kan tang timi cu kan hnulei zongah kan chim cang i nunphung aa khat lomi ram, nunphung aa dang vevemi kan si tikah tampi hi ruangah kan duh lomi, kan ton bal lomi, kan i harhmi nunphung tangah a ummi kha kan si. Cun leiba sal zongah a ummi kan si. Zeicah kan ti si cun credit credit ti lemang kha si i kan lak deuhdeuh aa chap chin lengmang aa chap chin lengmang kan lak kha nih a zat lo tikah lak lengmang a hau kha si tikah leiba he thih hlan lo khuasa dingmi dirhmun ah a ummi ram ah ummi kan si. Cu khawh cun Satan sal ah kan tang kan hei ti ko lai i biaknak sal kan ti hnga maw? US ram ah hin biaknak hi 310 lengpi a um ti kha si a tlangvuak a mu. Cu ahcun a dihlak cu kan ṭial lai lo. US ram ah Pathian thei lomi tam tuk an um. US ram ah Khrihfa si lomi Buddhism an um, Islam an si, Hinduism an si, mah ko cun spiritualism hei ti bantuk te hna, Unitarian Universalism hei ti bantuk, Deism hei ti bantuk, Atheist ti bantuk, mah ko cun non-religion hei ti bantuk, mah ko cun agnostic hei ti bantuk te hna khi chim cawk lo tampi a um. Kha bantuk kha Khrihfa Pathian a zummi an si lo. Pathian cu a um ti na an theih ko na a um an ti nain an zum lo hei ti bantuk. Jesuh Khrih a cawnpiaknak cu a ṭha ngai an ti nain Jesuh Khrih kha an zum duh lo hei ti bantuk. Atu Unitarian Universalism timi te hna khi Jesuh Khrih cawnpiaknak a ṭha tuk natein an pom lo. Jesuh Khrih kha an pom lo hei ti bantuk. Khe bantuk tang ah khan a ummi kan si. Cucaah cun kum 18 in a cunglei hi 2001 lio ah research an tuahmi ah kum 18 in a cunglei hi 85% hi Khrihfa cu an si ko an ti. Sihmanhsehlaw Zakhat chungah, hundred chungah 15% hi secular, agnostic timi le atheist hi hi an si ti si. Cu vialte lakah kan fa kan nau le a burh bang kan van i burh ve tik, cu hna lakah kan van i cawh ve tik, cu hna lakah ca kan van cawn ve tik, cu cawnpiaknak tang i kan ṭhen tikah hin a har tukmi dirhmun ah a dirmi kan si. Cu chungah cun a biapi tukmi cu nu le pa zong kan si i kan fale zong kan si ti kha van chim ka duhmi si. Rang nawn ka van chim lai. Cucaah cun cu tang vialte ah kan um tikah cu nih a chuahpimi cu assimilation timi kha a van chuahpi cang. Assimilation timi cu miphun a nganmi sinah miphun fami kan van i cawh tikah khan cu miphun a nganmi nih cun miphun a fami kha a dolh. Phundang in kan chim cun thlapa kha dawp nih a dolh ti bantuk a si. Cu khakha assimilation timi cu a si. Tahchunhnak ah Laimi America Lairam in US ram ah kan ra. Tahchunhnak ah kum khat in kum 20 tiang cu Laimi kan sinak a sen red kha red color kan si rih ko. Sihmanhsehlaw kum 20 30 40 50 hnu ahcun zeidah Laimi kan va lawh te hnga kan ti si ahcun red kha zei ah dah can a pi ah aa thleng. Khakha assimilation timi cu si. Cucaah cun atu tein assimilation timi dirhmun kan phak hlan ah hin nu le pa hna nih biatak tein kan fale kha cawnpiak, zohkhenh, nunphung chimh, Pathian bia chimh kha biapi tuk. Muslim cu an fale khi an chuah bak in lahriam van tem bak in an timi hna cu nangmah cu Islam biaknak a biami na si, na Pathian cu Allah a si timi kha biakheh nan kheh hna ti si. Mah bantuk in kan fale hi an van chuahka bak in nangmah cu Laimi na si, na Pathian cu a nungmi Pathian a si timi khi an chuahka te ruat kho hna si law cucu an ṭhennak dingah sullam a ngei tuk dingmi khi si. Cucaah cun assimilation timi hi kan hrial khawhnak ding assimilation ka hei ti lengmang ko i Lai holh cun miphun tlaunak miphun lohralnak hei ti ko si te. Khakha a si lo kan phak lonak dingah zeidah herh kan ti si ahcun kanmah nunphung kanmah miphun te kha bei kan i uar a hau. Kanmah miphun nak miphun dang miphun sining kha khi uar deuh lo ding a fawinak cun kanmah miphun sinak hi i zahpi lo ding i uanthlar ding timi kha chim duhmi kha si. A pahnih cun pahnihnak ah kan ca kan holh ti bantuk kha kan innchungkhar a si zongah kan Khrihfabu si zongah kan community zongah khan kan dirpi bak kha a hau. Cucaah cun hi biakinn hi Laimi cu kan a tonnak bik cu biakinn a si. Cucaah cun biakinn ah kan nunphung te hna kan a chimhmi hi pakhat le pakhat kan i ruah thiam a hau. Zeicahtiah cun nunphung kong chimhnak a dang kan nei lo. Laimi nih kan i ton cemnak le bia kan i chimh cemnak kan i cawnpiaknak cem cu biakinn a si. Cucaah cun biakinn ah nunphung kong zong kan i chimh a hau i nunzia kong zong kan i chimh a hau ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun kan innchungkhar, kan Khrihfabu, kan community ah cucu kan miphun kong kan nunphung kong kha tak tein kan i chim a hau ti kha a si. Cun kan fale kha biakinn phakpi peng a hau. Pum an duh zong duh lo zongah biakinn cu phakpi an hau. Biakinn an phak lo ahcun biakinn phak biakinn cu an phak ko hnu ahcun bia an va ngeih le ngeih lonak hmanh in biakinn a phan lomi nak a ṭha deuh. Cucaah cun biakinn cu a si khawh chung a si khawh zong si khawh lo chung zongah phak ding. Ban i hruai khawh lo hmanh sile vei ah trailer hlan i trailer in van dawh ding ti bantuk tiang hmanh khi si khawh cun a dawh bak van dawh ding. Biakinn an phak cang hnu ahcun khakha Bawipa nih ṭuanvo a lak mi si. Cucaah cun kan fale cu biakinn phakpi hrimhrim i zuam ding. Cun kan fale ramdang a chuakmi ramdang a ṭhangmi kan fale hi Laitlang ah nu le pa nih tlunpi dih ding. Nu le pa nih kan fale Laitlang kan tlunpi hna tikah kan fale nih Laitlang kan kaltakmi nunphung an ṭhan ning an cawlcangh ning an hmuh tikah miphun dawtnak kan nunphung theihnak an ngei. Cucu nu le pa zong nih kan theih a hau. Hika ah nu le pa nih fale a tlunpi ciami tampi nan um kan um. Nan fale Laitlang an tlun hnu ah an i den le den lo cu nanmah nih nan theih cio ko kha. Tam tampi nih nan chim kan chim cio. Zeitluk in dah na den? Cucaah cun kan fale hi kan chuahkehnak kan kaltaknak ram ah kalpi tlawnpi an hau ti kha van chim ka duhmi si. Cun kan fale an thinlung ah kan miphun kan ram tlaihchannak kha an ngeih khawhnak kha nulepa nih chimh a hau, cawnpiak an hau. Cu si lo amah um in vum ko seh ti si loin kan miphun kong kha ṭha tein chimh peng an hau ve, ruah peng an hau ve ti kha van chim ka duh. Cun kan miphun a fekfuan khawhnak ding ah hin a si khawh ahcun mah le mah i ṭhit-um hi a rak ṭha. Miphun dang ṭhit-um zong kha a ṭha ṭhiamṭhiam e. Miphun dang kan ṭhit kan um hna tikah sihmanhsehlaw kanmah nunphung a kan hrawm khotu ding minung kan hmuh ahcun kha a ṭha ṭhiamṭhiam. Le hei chim duhmi cu mah le mah kan van i ṭhitum tikah khan nunphung aa khapmi ti ko sih kan i ṭhitum tikah cucu chungkhar ca zongah a nuammi miphun Khrihfabu ca zong khan ṭha deuh ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun hihi kan tuah si ahcun hi assimilation timi hin kan i kham khawh lai ti kha van chim ka duhmi si. Tampi nih an chim tawnmi cu kan miphun hi kan tlau te ko lai hi hnu kum khat kum hnih kan tlau lai ti kha chim lengmang a si. Cucaah cun kei cu tutan ah chim ka duhmi cu kan tlau lonak ding ah hihi i zuam hna usih ti kha van chim ka duhmi si. Kan va tlau te lai kong cu vom ko seh kan tlau lonak ding ah hi kan tuah a hau. Cucaah cun kan fale nih nu le pa nih kan miphun biatak tein kan miphun kong kan fale kan cawnpiak hna i nu le pa zong nih miphun kong biatak tein kan nunphung kong kha kan dirpi ve a hau. Cucaah cun US ram ah atu ahcun biaknak dang in biaknak dang in biaknak nak in thil dang kha uar deuh a si vawlei pumpi nih. Tahchunhnak kan chim si ahcun vawlei cungah pa ceng kan ruahmi Rick Warren a phungchim YouTube khi va zoh law a zohtu khi 2 million 2.6 million hrawng khi a tam cem an si. Sihmanhsehlaw Thailand pa rawl ei lio khi va zoh law 7 million a phan. Makhi minung kan nunning si. Kan Khrihfabu kan i pumhnak live stream a view kha zoh law 200 250 hrawng si. Nate mi rawl ei lio view khi zoh law 300 hrawng phan. Ka chim duhmi cu Biaknak nakin a dangdang hi tlaihchannak hmunhma kan um cang. A boruakpi hi si cang. Cucaah cun cu chung i a kal cuahmahmi nu le pa nangmah le keimah fa le nau a ṭhang cuahmahmi nih tutan ah hin a zeidah kan lungfim a za cang kan ti si ahcun a pakhatnak bik Pathian Kan miphun Lai miphun nih Pathian pakhatnak kan chiah khawhnak ding, a pahnihnak ah kan nunphung biatak tein kan dirpi khawhnak ding, kan ca kan holh biatak tein kan dirpi khawhnak ding kha nu le pa kan ṭuanvo a si. Kan fale hna kan rawnh hna lai, kan fale nih an fale hna an rawnh ve hna lai. Cuti kan tuah si ahcun assimilation timi chung hin kan i kham kho lai. Zecaah cu hlan vialte ralzam dirhmun a rak ummi ramdang vialte kha zei ruang dah an i kham khawh lo kan ti si ahcun atu kan chimmi te kha an rak tlolh ruangah a si. Cucaah kan nih cu caan kan nei Bawipa nih caan ṭha kan pek rih. Cucaah cun nu le pa hna fale nau vialte hna assimilation hi kan miphun kan ton lonak dingah tutan kan chimmi te hi rak a cing kan cio law Bawipa nih pumpak cio kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Bawipa. Cathiang kan rel dingmi Luka thawngṭha a ngan 19 a hme 11 in 27 tiang si lai. Luka thawngṭha a ngan 19 a hme 11 in 27 tiang si lai. Kan rel, kan hmuh ahcun kan rel lai i kan dih tikah khan Bawipa thlacamnak kan rak pe te hna lai. Hi bia a chimmi a theimi hna sinah khan hi tahchunhnak bia hi a chim. Jerusalem khua kha a hei phanh dengmang cang caah Pathian Pennak kha a lang hnik lengmang cang tiah an ruah. Cucaah a thawh hna i, Bawi pakhat cu ramhlapi pakhat ah a kal i Cuka ram i siangpahrang a si hnuah inn ah ra tlun ṭhan aa tim. A kal hlanah a sal pahra kha a kawh hna i sui tangka pharkhat cio kha a pek hna. Cun a thawh hna i, Ka um lo karah hihin chaw rak let u, a ti hna. A rammi nih cun amah cu an huat i, Hi pa hi kan siangpahrang si awkah kan duh lo, tiin lamkal a hnu in an hei thlah hna. Cu bawi cu siangpahrang ah cun an rak ser i a ra kir. Tangka a pekmi sal hna kha hmakhatte ah a auh hna i, Zeizat dah nan hmuh tiah a hal hna. A hmasa bik pa kha a hung chuak i, Bawipa, na ka pekmi sui tangka phar khat khan sui tangka phar hra ka hmuh, tiah a ti. Aa thawh i a ṭha, nangmah cu sal ṭha na si. Thil hmete ah zumhawktlak na si caah khua pahra uktu ah kan chiah lai, a ti. A pahnihnak sal kha a ra i, Bawipa, na ka pekmi sui tangka phar khat khan sui tangka phar nga ka hmuh, tiah a ti. Amah zong cu a thawh i, Khua panga uktu na si lai, tiah a ti. Cun a ra i, Bawipa, na sui tangka kha a um ko. Puanchia in ka fun i ka chiah ko. Nangmah cu mikhep kha na si caah kaan ṭih. Nangmah ta a si lomi kha na lak i thlaici na tuh lonak hmun ah na zun tawn, tiah a ti. Amah cu a thawh i, Sal ṭhalo, nangmah bia lila cu nangmah biaceihnak ah ka hman lai. Nangmah nih keimah cu mikhep kha ka si le ka ta a si lomi a lo tawnmi ka luh lonak hmun i a zun tawn ka si cu na hngalh. A si kun ahcun zeicahdah tangka cu tangka chiahnak peng ah na rak chiah lo? Rak chia law cu ka kir tikah hin a miak he ka hmu hnga lo maw tiah a ti. Cuka i a dirmi hna cu a thawh hna i, Amah cu sui tangka kha chut u law pharhra a ngeimi pa kha va pe u, a ti hna. Annih nih a thawh i, Bawipa, anih cu pharhra a ngeih cang ṭung, an ti. Annih cu a leh hna i, A ngeimi paoh kha tam chin chap an si lai i a ngei lomi kha a ngeihmi hnihchunte hmanh kha chuh an si lai. Cun an siangpahrang si awkah a ka duh lotu ka ral hna kha cu hika ah hin ratpi hna u law ka hmaiah that hna u, a ti, tiah a ti. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak kan cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hmasabik ah caanṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ni khuachia lakah a pum khomi dihlak siseh online in rak tel khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim hmasa kan duh. Tuchun hi church chairman thawngthanh caan a si nain an ka chawng ta ko ti caah keimah nih ka van thanhnak a si. Hmun dang ka dang in rak kan pumpi mi nan um si ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak ding in ka van nawl hna. Khi chaklei ah an mui ka van hmu kho deuh lo i kut beng hna usih law tuchun ah kan pumpi mi nan cungah tampi kan i lawm. Nan min kan van chim kho lo deuh i kan ngaithiam u law hmailei zongah rak kan pumpi lengmang ding kan i sawm hna. Tuchun hi zei day dah si cu? Mother Day a si. Nu le hna hringtu nu le upat peknak ni si. Zaangfahnak tein hringtu kan nu le vialte van kan dir piak ta ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Van dir ta hna selaw. Kha Happy Mother Day kan ti lai kun kan bek piak ta hna lai. Happy Mother Day. Kan i lawm. Na ṭhu kho. Hringtu kan nu le nan dihlak cungah kan i lawm, upatnak kan i pek hna. Chungkhar ah siseh, Khrihfabu ah siseh, hringtu nu le nan biapit ning au paoh theitu kan si. Pathian tu nih tuni thengtheng zongah hin a hlein thluan chuak ko hna ti kha van chim kan duh. Tuchun ah hi kan pangpar pulpit cung pangpar dawh taktak a kan tuahpiaktu le a kan hlutpiaktu hi hika hin kan nu le kan pa le Pu Peng Thang, Pi San San Thang Bless Sing te chungkhar le ka hin Pu Tha Zel an nu nih Pi Zai Cuai nih a birthday lawmpinak ah hi pangpar dawh taktak an kan hlutpiakmi si ti kha lunglawmhnak chimpan kan van than duh tampi kan i lawm. Hmailei zongah hi bantuk te pe duh minum si ahcun tuah khawh peng ti zong kha kan sawm chap hna kan duh. Ka hmang bal lo le hi ka thei sai lo tu hi. Azia ka thiam lo ma si. Van ka control piak ko le man khan kon ko nan. Okay. Thank you. Ka lawm. PowerPoint kha ka van hmang bal lo hi ka van soi thiam lo si. Si nubu cawnpiaknak training kha nizan ah tlamtling tein tuah kho i kai khomi minung 40 an kai kho tiah thawng kan theih i cawnpiaktu sayamah Nopo Kimte si. Lunglawmnak tampi kan ngei. Kan nu le cawnpiaknak te an tuah caan ah chuak khomi zong um tawn i tampi kan lawm ti kha ka van chim kan duh. Kan nu le cawnpiaknak nan tikah hin inn lei zong ah san tlai deuh ngai ti kha kan van hmuh khawh i hmailei zong ah kai khawh lengmang zuam ko ti kha nawl kan duh hna. Kan pale nih mak rak pe tawn hna u law vai ah EC sin ah rak than ṭha tawn lai dah tiah ka ruah. Training kai kar hrawng ah zeidah an sap sap lo timi kha. May ni riat ah CM teacher training zong kha minung 23 an kai kho i cawnpiaktu minung pathum an si. An hlawkpi ngaingai ti kan theih tikah Khrihfabu kan i lawm. Kanmah Khrihfabu ca ṭhiamṭhiam si kaitu dihlak cungah kan i lawm. Ka hin Outreach Family Care Ministry zong kha retreat an kal i an nuam ngaingai. Kan pale nih report an pek ning ah sau taktak van chim dih ding si nain an hlawhtling ngaingai ti kha kan theih. Minung 22 an kal kho. Lunglawmhnak kan neihpi hna, thlan an campiaknak thawng ti zong kha van thanh kan duh. Nikhat ni thaizing ah kan hnulei mino nih an than lengmangmi blood drive thisen pek kha thaizing si cang i zaangfahnak tein philh lo tein min a pemi paoh nih thaizing nanmah le nan caan pekmi te ah khan chuah khawh ding si lai i nan caan nan theih ti lo si ahcun hika mino kan chairman zong siseh kan lai computer he hika hin nan caan kha hal khawh a si lai ti kha van chim kan duh. Tipil innak kha um ṭhan lai i May ni ruk, 16 pumdi ah tipil innak a um ṭhan lai i tipil in a duhmi paoh May thla ni 11 hlan ah min pek ding si lai i May thla ni 11 12 khi cawnpiaknak um lai caah min pek khawh si lai office lei ah pastor te sinah pek khawh si lai ti kha nan thanh duh. June thla ni sarih in ni 17 tiang summer school um ṭhan lai. Kan fale siangkhar kar ah kan cawnpiaknak um lai i a kai dingmi paoh tang a kai dingmi ka tang sarih tang kua kar ngakchia pawl an si lai i khakha fale kaiter duhmi paoh May thla chungah min pek piak ding si lai ti kha van thanh kan duh. Tuchun pumdi ah EC meeting kan ngei lai. EC meeting ai tel dingmi paoh pel lo tein kan tan piak ta ding si lai. Hmaizarh ah Church Council meeting ngeih si lai. Church Council a kai dingmi vialte kha nanmah te nan theih lai i pumpak in thawngthanh um ti lo kho men. Zan chun 12 ah thok si lai i chun chaw ei ta si lai. Pel lo tein Church Council a kai dingmi vialte kai ding si lai. Ministry kip nih khan report peknak, oral report peknak um lai ca khakha timhcia tein um ding si lai. Minute 10 nak tam lo pek ding si lai ca tawinak fiang tein pek khawh zuam ding. Nan copy kha chairman, secretary le hika hin ka executive pastor sinah pek ding si lai ti kha nawl kan duh hna. CBC USA BD hi thla ni 33 14 meeting an ngei lai. May thla ni 15 khi BT meeting a si lai caah kan palai, kan Khrihfabu in a kai dingmi palai zong kha timhcia tein ngei ding a si lai ti kha van chim kan duh. Pakhat te ka hin ralrin peknak kan duhmi hna cu sianginn lei ah hin human sexuality development lei, human development kong kha sianginn ah cawnpiak si. Nu hi kum zeizat an si ah dah cu bantuk cu bantuk an um timi kha pa kan si zongah zeidah kan theih ding si timi cawnpiaknak an nei. Cu cawnpiaknak an neih hnu ah kan fale pawl kha inn lei ah ti bantuk tuah na tong ma ti kha hal lengmang si. Abuse an tuah maw, an muai tam maw ti bantuk kha an hal hna. An i vel maw, an i fei ti pawl kha hal um lengmang. Kan fale na zei thei loin nu le pa nih cun ka tuah tiah zei thei lo i a chimmi nu le pa tu hi nan chungkhar ṭha tein na rak cawnpiak hau. Na ngakchia deuh a biakinn marah siate nih bia an hal tik hna hi bantuk hi a taktak salo kan nih kan miphun caah cun hi bantuk kan nunphung si bantuk te kha na cawnpiak than hna ka duh. Kan ram kong ah atu kan buai tuk lio si i kan miphunpi kan thla kan cam hau, kan ṭan hau. Kan tuah khawh bikmi cu thla kan cam lai pakhatnak. Kan ngaihchiah zong thazaang kan can hau. A pathumnak a biapi taktakmi kan chungkhar cio ah atu cu kan miphun ṭan hau. Cozah kong le vei sawh si lo miphun si caah a bikin CDM maw CDF ah na tel khawh lo zongah ralkap lei ṭang cu va si sawh hna hlah seh. A bikin dalan kan timi ṭhohhlan zi ralkap sinah min petu hi an um tam tuk an um ti si tu hi pastor tiang zong an um. Kan chungkhar cio, kan miphun, kan khua cio zongah dalan timi ṭhohhlan zi bantuk phun um lo ding tein pumpak cio kan khua cio zong kan chungkhar chawn hna usih law thlauh hna usih ti kha kan ti khawh bakmi si. Rawl kan nei cute cu tuchun ah hin nawl kan duh hna. Pel lo tein kan miphun kong ah thazaang chuah hna usih, thlacam hna usih ti zong kha nawl kan duh hna i tuchun hi kan senior pastor te chungkhar vocation an nei lio si an um lo ti kha a donghnak ah van thanh ka duh. Tampi kan lawm. Kan hrelmi si ahcun kan kan pastor te zong nih an van thanh chap te lai. Tampi kan lawm. Hringtu nu le ni ah a thangṭhatnak ah a rami nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Hringtu nu le vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan Khrihfabu ah hin nu le ni ah upat peknak nan dihlak in nu le laksawng pek, pangpar zong pek kan in duh ko hna nain pangpar van pek zong ah khan atu lio raihri lakah ṭang van i bunh kha a relrem lo caah khan rak kan theithiam u law. A bikin kum 65 cung a simi kan nu le ca lawng ah khan hei laksawng peknak kan van tuah lai i a ka bawmtu dingah kan assistant treasurer Emily Zathang kha zaangfahnak tein rak kai dingin ka van in sawm. Le kan nule tete kha ka van kum 65 cung kan nule hi minung 11 lawng min kan lak khawh le an min ka van rel la le khan kum 65 si cang ko mi kan hrelh sual mi hna an um khawh caah khan zaangfahnak tein a donghnak le khan kan van nan van kan dir piaknak lai zaangfah kan van i nawl fawn hna. Pi Par Iang Pi Par Iang a rak i pum kho maw? Ai pum khawh lo cun nan chungkhat le zaangfahnak tein hika te hin rak kan lak piak ding kan in sawm hna. Pi Thluai Iang Pi Thluai Iang Pi Za Pi Za Cer Pi Za Cer Pi Biak Zing Kaka te khan van kan dir piak ta ko thluachuah pek kan in duh ta hna la van dir rih ta ko. Kha te khan van dir ve ko. Pi Biak Zing ai pum kho maw? Pi Khuang Ṭial. Pi Ngun Hlawn. Pi Ngun Thluai. Pi Hlim Thang. Ka rang tuk maw? Pi Ngun Thluai. Pi Hlim Thang. Pi Pi Sui Hi. Pi Cia Dim. Pi Tluang Val. Pi Cia Dim. Pi Tluang Val. Pi Tluang Val. Blessing nu nih rak lak piak sela. Siahcun kha kan van chimmi pin le khan an fale nih nan theih hna la le nan nu le nan nu le kum 65 cung a si kan hrelhmi hna van i theihnak zong si le a ummi nan um ahcun zaangfahnak tein van kan dir piak ta u law kum 65 cung nu le neimi hika kan member a simi. An um rua lo. Cu si ahcun kan nule hi hi Bawipa nih thluachuah kan pekmi hna an sara kho lomi can um nain hi an kum rup in an tar lo, an no tuk i Bawipa thluachuah a si. Bawipa nih nun saunak pe hna selaw hi hnu hmailei zong taksa thinlung thlarau damnak ṭhawng chin kau chin thuk chin Bawipa nih lamhruai hna selaw ngandamnak he thinlung taksa thlarau damnak pe ko hna seh ti kha nu le nih thla kan campiakmi hna si. Zapei bang piak hna usih thluachuah pek caan ah. Kan i lawm tuk hringhran kha kan kal kho cang. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cathiang kan von rel hmasa lai. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 21. Lunglawmmi si na duh ahcun misifak kha va zaangfah hna. Cun a ngan 33 a hme pahnih. Miṭha nih cun dinnak theitlai kha a ei. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuah ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kan Pathian a hmasa bik an min thangṭhat si ko seh. A sunglawi tukmi caan Bawipa hika cu ram na kan phakter lawng si loin hi Khrihfabu lianngan piah na kan umter hi Bawipa kan hmuh bal lomi le kan phak bal lo ni thar le kum thar kan phak lawng si loin Bawipa a phunphun in thluachuahnak na kan donter kan i lawm kanmah tuah khawhmi um lo hi vialte a kan tuahpiaktu hi Bawipa nangmah na si caah na min kan thangṭhat cu lawng si lo tuchun ah kan kut lawng si loin Bawipa nan neihmi chungin siang tein a pemi cungah thluachuah a um na ti bantukin Bawipa khan Pathian siang tein a rak pemi cungah na thluachuah um seh law a tuah pek duhnak lungthin a nei rih lomi zong nih Bawipa sin pek zeitluk in dah hlawk ti hi Bawipa an nun ah an fian cio khawh nakhnga le an pum an an chawva an thazaang an zeizong hi nangmah pek in Bawipa nunnak caan a hmanmi si an si khawh nakhnga dingah na sinah thla kan cam. Cu lawng si lo na cathiang na kan cawnpiakmi cu Bawipa nan ngeihmi chungin cheuhra cheukhat cu ka ta a si na ti nangmah ta a simi hrimhrim hi Bawipa ka ta hi fir hlah u tiah Malakhi chungah na kan ti. A firtu silon Bawipa a petu nu le pa kan si dih cio nakhnga dingah nangmah nih ngandamnak na kan pek i rianṭuan kawl khawhnak na kan pek i cu chungin kan hmuhmi chawva cio hi mah le si tawk cio in a pemi lungthin le pek duhnak lungthin siang tein a ngeimi cu Bawipa aw chap an si lai na ti. Bawipa kan Pathian siang tein pek duhnak lungthin he a pemi kan si khawh dih nakhnga hi Khrihfabu a hme bik in a ngan bik mah le sining cio in cawnpiaktu ṭha Thiang Thlarau Jesuh nangmah si ko. Tuchun caan ah tuah khawhmi nei hmanh hlah si law na sinah thla kan cam aunak hi nang nih kan thei law hi Khrihfabu zumlam kar hlannak ah hin nun zia kan thiam i Bawipa nu hna zong nih Bawipa na bia ah a dam i nupi ṭha cu a va ca bawi luchin sin ti mi tampi nupi cu va le ca hling bantukin a chuntu le ruh chung cancer zawtnak bantukin a ummi nu kan tampi cu lakah nupi ṭha bawi luchin bantuk a simi tuchun caan ah nu aa pummi vialte nih siseh aa pum kho lo inn in online nih rak ngaimi hna siseh nu hringtu nu vialte nih hin nupi ṭha kan si khawh nakhnga dingah Thiang Thlarau nangmah an bochanmi Bawipa a ṭihmi nu kan si dih khawh nakhnga kan tuah khawhmi um lo. Tuchun ah an pekchanmi chaw lova cheuhra cheukhat siseh zumhnak thlaici le misifak caan pekmi siseh zeizong vialte hi nangmah nih a ṭha bik in kan cohlan piak law hi bantuk hin caan ṭha caan sunglawi a kan petu na sinah kan i lawm tuk ti chim bu in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Hringtu kan nu le vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bantukin nihin ni ah siaherhnak te he caan pengtu nan si ti. Ka nu hmangai na aw nem cu theihngilh ni reng ka nei lo vang Bawihte min va vaihsan mala ka ṭawngṭaina tal hre reng ro. A aw nemin tilawm ṭhin kha theihngilh ni reng ka nei lo vang Pathian va bo san ma ila ka nu ṭawngṭai na ka hre. ṭai na ti cuang thlifim angin min ron chem ṭhi kum te ni te loral zelin ka hriat reng na a dai chuang lo ka nu ka nu duhtak mei chuan ka ta na ṭong ṭai fo ṭhina min hma ngai zia ka ngai tuin an nen om ka va chak e ka ta na ṭong ṭai na ti chuang thlifim angin min ron chem ṭhi. Ka chandamtu min silfaina ni cu ka thei ngilh tawh lova ka nu min ṭong ṭaisak zara ram mawi ah khian ka leng ve ah min hma ngai zia ka ngai tuai a hnen om ka va chak e ka ta na ṭong ṭai na ti chuang thlifim angin min ron chem ṭhi. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thak si ko seh. Tuzing caan kha ruah hna kha vang sur pah le nu le daw taktak lomi cu nu le upat mi an hong theng men la lo ka ti le kan Khrihfabu nan rak men bak lo. Nan khat tur ko ka van zoh hna le kai lawm taktak le ka thazaang vang tlung ngaingai keimah zong kha. Caan ti nih a har tukmi lak le nu vialte lakah a kei nubu cawlcanghnak zong kai tel lo ngai le a kong phunphun ruangah hin nan ka thei ti rua lo ka ti le caan nu le dawtnak chim ding in caan kan in thiah kha tiah Sui Lian nu nih a ka chim le nai palh maw zarhtin zan hna si sual maw ka ti le a si lo zarhpi ni a si ko i tim phot ko a ti le ah ka ti ka lau nawn zeiti a ti cun khi vai keimah kha ka cawlcangh lo tuk ruangah khan ka thinlung khi zeiti khin dak a vang um lo ka lung hna ka vang leng ruangmang khi ka ruat huam ti la lo ka ti hna khi ka van ruah le kai lawm taktak le nan duh ning zong in ka chim kho la lo. A cung tlangpi tar piakmi hi nu le dawtnak chim seh ti si le a cung tlangpi tarmi hi ka ronh lengmang la ka hi vang la phiah to bak ka si ko la tuzing cu a thur he thak he kha he khan ai cawh la le a chim duhmi an tar piakmi cu nu le dawtnak kong a chim ti khan he ruat ti ko nanmah nih khan timi kha ka van chim duh. Cun nu nu upat pekmi a si caah hin a duh le phungchim kha tawi deuh hei ti ko seh. Keimah nawl sau nawn tein ka chim ko la. Ziah tiah cun nu hi caan hman a har tuk le nu hi kan i hlirhlau ngai ko. Nu lo ngaingai cun nan si kho deuh ṭung lo le mu. Cucaah cun vai ka van chim pah ko la. Cucu atu i kan ka fanu te hla sakmi te kha hi ka fale pawl an thei la lo ka ti le tlawmpal te interpreter ka van ṭuan ta la. Vei si cu ka nu na ka dawtnak hi e thlicil te van thlicil na thlacamnak thawng te kha ka sin ka thinlung chung um ti tuchun ni caan tiang ka damnak zong ka nu nangmah dawtnak thawng ti ti cu anu an nu le an hlui hluai an hluinak hna lawng te ka si le kan rak sa tawn le kan lung rak len ning hamak mi si le vai atu cu lunglen kha cu hei um ko cang seh la mu le vei ah Bible ca zong ka rel la lo zia tiah cun hi a hnuk thak vi ma le Genesis Genesis a ngan pahnih a hme hlei riat chungah khan zeitindah a ti tiah cun Pathian nih mipa kha Pathian nih mipa amah lawng hi a um hi a ṭha lo a ti le a ti cu aw. A khan bawmtu ding le hawi ah khan nu ka serpiak la a ti. Le mipa kha a ih hluahmah lio ah khan a hnakruh kha a lak le minu a ser timi tuanbia kha kan hmuh. Le pa pawl hi nan nih cu tlak in lak i sermi nan si. Te bak khin tlak i lak i sermi nan si. Nu hi cu ka lawm. Nu hi cu aw pa pawl nan ih hluahmah lio dawh nan tak chung bak i nan hnak ruh bak kha van lak i van sermi kan si cu. Cucaah cun hi Khrihfabu zong siah innchung khar zong siah nu an kan ser channak zei ruangah dah a kan ser ti si cun pa pawl an bawmtu ding hna le an dirkamhtu ding hna nan hawikom ṭha bik dingah kan ser. Micheu cu nan nupi le nak hna in dawh midang hna hawikom in ser deuh hna cu nan ma lungduh hna nan ruah deuh hna le innchung khurkhar vel holh lo ṭemṭum pin nan um le nan pa hawi sin vial he te nan holh caw kha kha a vei Bible nih a timi si lo. Nu a kan ser chan hi na hawikom bak dingah cucu le an bawmtu dingah Khrihfabu zongah zei ruang dah nu kan um ti si ahcun Khrihfabu ṭhanchonak bawmtu dingah thla an campitu hna dingah nu bu hna hi kan um ve cu. Kan in dir ṭhuppi hna ca dawh tuchun vai CBC Khrihfabu hna hi zei ruang ah dah tuchun ni tiangah minung a thong thong in thong thum leng lo pi hi kan um khawh le pastor te i daw ziahmah tein um kan ti ahcun nu nih daw he tiah thla kan in campiak hna cu. Nu thlacam le pa thlacam ah hin nu thlacam an tam deuh zeitik paoh ah hin hi thlacam bu zong va kal hmanh u. Cucaah cun zei a si khom ah hin nu bia kan la lo, nu pawl an ti ve ko kha tiah ol tuk kan ti ding si lo. Innchung khurkhar zong ah hin na nu nih a hei ti le a va si ko seh tiah ti hlah u. Nu bia hi lak caan te kha um ngai te. Vai nan lak lo tuk ahcun nan innchung khurkhar hi na nu nan dawt lo zong a si le mualphonak zong a si. Cucaah cun nu bia a la lo tukmi, nu kei u a saih lo tukmi ka doh. An nu le an i ngaihchiat, an i ngaihchiat le an i ṭamh, an i ṭamh le an tehtak diam hna cu. Pa nih a tlaih zia nan thiam hna lo ruangah su. Hawikom ah nan ser lo hna ruangah a leng kha hawikom ah nan i ser deuh le duhmi dang nan neih ruangah si cu khan ah nu cu serchan kan sinak hi an bawmtu ding hna le nan hawikom ṭha bik dingah Bawipa Pathian nu hi a kan pekmi si. Le kha khat khat cu nu cherchan kan sinak kha cu um ko seh, ka va dih rih seh law. Ve ah atu nai i nu papoh a simi mother te pawl thluachuah pek ding a dir ta u a tiah khan ziah nan dir lo, minung tampi a dir lomi kan hmuh hna nu si ko mi nu hi Mother's Day timi hi nu hi upat pek tlak an si timi an ṭialmi Mother Day thawhkehnak khin nan rel tawn ko la, ngaih zong nan ngaih ko la dah ka ti. Kha cu tampi va chim ah khan caan a dih la mu. Ena timi nu te hi pasal nei lo bak na thimi si. Pasal a nei lo. Innchungkhur khar ah bochan tlak a simi paoh hi mother kan si dih. Cucaah cun fa nei lomi cu hei ti hna nan ti cu pasal a nei lomi cu ti hna a si nemnam lo. Kan khua baute zong kha mother si. Mother bak an si viar. Innchungkhur khar ah fek ṭhup in a dirmi le mah te a cawlcang khomi le Khrihfabu ca ram ca a cawlcang khomi ai cawm khomi paoh hi mother dirhmun ah kan dir dih. Hi minung tampi hna kan lungpian lo ruangah hin vei a chuahkehnak lo vei vialte kha cu um ko seh law khate kha ka van per duh. Le Joha vei chungah kan hmuhmi cu Methai a ngan pakul a hme pakul chungah kan hmuhmi cu Zebedi nupi nih khan a fapa le pahnih Jeim le Johan kha Jesuh sinah khan a va kalpi hna le Siangpahrang na si tikah ka fa pakhat in a orhlei ah ka fa pakhat in a kehlei ah ṭhutter hna tiah a va hal hna ti. Ka uar tuk hi nu hi a ralṭha tuk ka ti. Lai nu bantuk bak si ka ti. Lai nu nih kan fale kan in dawt ding hna hi cungah vei kai hna seh, zei khi thil ṭha ṭha va tuah hna seh, vei America Joe Biden zong hin va nawl awk ṭha seh law ka fale nih hmailei rian ṭha an hmuhnak hnga, pawcawmnak tlamtling hmuhnak hnga vai tiah va nawl awk le va ton awk ka ṭha seh law Lai nu cu kan i tim ngam viar. Nu le nih hin kan in dawt hna ruangah hin ningzahnak hi pakhat hmanh kan nei kho lo, ralchiatnak pakhat hmanh kan nei kho lo nanmah ruangah hin mu. Thlakot chung kan in pawi hna, nau pawi bu he he te Lairam hna cun thing kan phur ti kan than a kan neh nem nam lo kan paw cu bu kan in puak hna le kan keng le facang ṭin hi hna an phurh, thing sei khat pi hna an phurh le na fa nih an neh maw ti biahal um bal lo. Na thing nih an neh maw ti si. Kan fale nan kan neh bak lo hi. Ka dawtnak hi ka fale a ka cham te la ti ruahchannak zong kan nei fawn lo. Nan kan dawt lo zongah kan nih cun kan thisen a chuakmi nan si caah kan in dawt peng hna. Micheu cu kan hun na ka daw lo tuk, kei tham zeihmanh na ka rel lo cu ti khi ol paluang in an chim cu. Zianghi kan dawt la lo, kan dawt lo na chiat lio ah pakhat khat si hnga lo maw van ti phu bak kan an si. Asinain ziah kan in ti hna la thok ka chung hmanh pei tha tin i ka pa chung ummi ka fate caah hin a ṭha sual la lo kan ti le pakphek ei duhmi hna khi ka fa chuah tikah a mit ek hna tawh la mit hna fak la ti kan phang le kan ei ngam bak lo hi aw. Kan i sum, kan or zong kan i sum, kan duhmi zong kan i sum, kal kan duhnak zong kan in pawi chung hna vialte kan i sum. Kan van in hrin hna le hnukte kan van in dinh hna le rawl ka ei khawh lo ahcun ka fa hnuk ding awk um la lo kan ti le heh tiah kan duh lomi rawl zong kan i hne, kan tuah bal lomi zong tuah kan i zuam. Ka fale ca tiah heh tiah kan ti heh hnuk kan i hna, hnuk din lomi zong zeitindah ka fa ca ṭhat hnga tiah heh ar khuang an tho le rian heh tiah an ṭuan. Rian ṭuan karlak ah ka fale kha zeitin thlan um hnga ti in phone kan chawnh, na phone chawnh tam zei thla cu ti na kan chawnh lengmang ti hmang mi hna um caw. Rian kan ṭuan zong kan pum cu company um hmanh sehlaw kan thinlung cu kan fale le kan inn ah khan um bak cu nu cu pa bantuk kan si bak lo hi. Nu kan in dawt ning hna hi a ropui tuk. Zeiti hin van chim ning ti awk bak ka thei lo. Nu le dawt, nu le nih fale kan in dawt ning hna hi mu. Atu chun i vai uk cung pa a chimmi te zong kha ka van uar tuk mi te cu hi nan fale holh, nan Lai holh te khan nan cawnter awk hna si a vei ti kan thiam awk si ti pawl nunphung kong a van chimmi ah khan nu hi dawh kan biapi deuh cu na fale hna hi holh phun tampi thiam hna seh, Lai holh hna thiam hna seh. Lai holh a thiam, Mirang holh a thiam ahcun tangka tampi a ngah te la cu. Cucaah cun minung ka hawinu nih kan innchungkhar tu thlacam pumhnak kan tuah ah an cahmi ka thei lo le ka fanu nih interpreter a kan ṭuan piak le ka nu cu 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 cahmi si ti le e kan ti le kan campi ti cu ka maw cu na fa si ko mi cu ziah mi cu na holh cu a holh cu na thei lo le na holh ka thei ve lo ka ti le anmah le anmah an i chawn le an holh ka thei lo ti cu khati khan um hlah. Mother tongue ti na nu nih a chimmi bia hi na fa nih ai lak khawh nak hnga ca ding ah ziah me hiti te ni chia te na hmuh ko mi na fale cu ṭha tein na cawnpiak hna lo, ṭha tein cawnpiak hna. Mirang holh lawng an thiam le Lai holh an thiam lo ti hna hi ningzak bak a si ka ti cu. Kim te ni zan ah nu bua kan cawnpiak tu kum 20 an umnak sin fapa Lai holh in kan chawnh le ti a hei thiam tuk ning hi ka hei upat ning aw santlai lo fale mihrut ah deuh kan fale hi pei Mirang holh lawng te hna a rak hmang le mifim fate bak he an rak si ka ti. Cucaah cun nu le nih kan in dawt tuk hna. Kan holh hna hi thiam i zuam u. Lai holh holh ka len te khal a har tuk ti hlah u. Hei tiah cong na nu holh hi cawn i zuam. Na biakinn pi hi mother church hna hi daw cikcek, mother len hna hi kan ram hna hi daw cikcek. Kan ram na um ruangah dawh American ram ah na hon khawh hi kan ram ah um peng law hi bantuk dirhmun hna kan dir lem nam la lo. Cucaah cun arpi nih vei ah Bible ca chungah arpi nih a fale kha a thla in a huh hna bantuk tein kan huh peng ko hna nain nan duh lo Israel pawl kha vei nih Pathian nih a ti hna kha caang te kha vei ah a um. Luka ngan 33 a hme 34 chung te ah a um le arpi thla huh kan dawh kan fale caah hin kan in huh hna. Ar rawl khi va pe hmanh u, tri te ar rawl khi va pe hna u law kri te an ra la le a pi nih direct bak in a cu la lo. A fale te kha au hna le a fale te an cuk an cuk an cuk le a hleimi vai a fale an nganhmi te kha a pi nih a cuk cu. Ar dang in pa ar khan hon tikah khan a sanh ciammam hna le hi olok a chawnh hna cu. Ar hmanh nih tluk dawtnak an neih cu thil ṭhalo a ei ding a chuttu ding minung kha a doh hna cu. Nu nih cun kan in dawt tuk hna ruang ah dawh khika khan va kal hlah, va kom hna hlah kan in timi hna khi kan in dawt tuk hna. Hika thlatang tein ka thlatang tein kha tein ka chimmi te ngai seh ti kan in duh ruangah hawikom kong hna kan ceih nai ceih tam tuk ti hlah u. Kan in dawt tuk hna ruangah arpi nih a fale hmanh khi tuk a dawt hna ahcun nu le nih zeitluk in tlah fale kan in dawt hna timi kha van thei hrimhrim u ti hi ka van chim duh. Zu vei ah khua kan um lio ah zu nih zu kha vei nih chizawh tein a va seh le chizawh nih cun zu bak kha ei lo tein a van i luhpi le ngeu te a va ngeu le aw a fale te an hong chuak le an pi farual te khan zu te cu an i len le cu khawh cun a fate le nih an ei le an ei khawh in a pi nih ei cu aw le ka thinlung a chuak mi cu um aho hmanh nih an chimh an relh lomi chizawh hmanh nih dai ko fale hi tluk a dawt hna le a ei dingmi a ka chung ai sanhmi hmanh vai ei lo bakin a fale ca van put um nu le nih hi cun fale hi kan dawt tuk hna ding kan rian hrimhrim a si ko hi. Nu a daw lomi fale hi cu nu santlai lo kan va si dah aw timi khi ka van ruat le fale a daw kho lomi hna, fale lo in ai nuam khomi hna, vale lo in ai nuam khomi hna kan si sual ahcun ruah nolh a hau taktak tiah ka ruahmi si. Vei ah hi lungbiak kan phak ka khi ka lungbiak inn te ah kan rak i pumh lio ah atu Pu Van Ceu Uk Van Bawipa nih hin nu le dawtnak kong ah cun bia an rak chimter le ralkap nih an rak ka tlaih le ka rak zam le inn dot pi saupi cung ka zuang le ka thi rua ka ti ka thi lo Bawipa nih a ka khamh le ka rak kal le Lusei ram ka rak phan le cuahcun ka nu nih khan keimah ton ah voi ah rak pha a rak hong ti cu India ram ah rak hong le ka nu nih a ka ton ti le amah zong rak ṭap pah le kei zong ka rak ṭap ve. Atu tiang ka philh kho bak lo. Nu le nih kan hin dawt hna ning ka fale vei a thi ma nung ma ti a nung ti thawng van theih i ti Ṭio ral ti hnai vang kal i a fate khi kai a um a va ton ka van ruah a nu nih a dawt ning bak hi a philh kho la lo ka ti mah keimah zong nih kha bia ka philh phiak kho lo. Ka nu keimah cung an va tlung seh ka nu nih khan tuk khan a ngamh huai nga ma ti ka ruat. Ṭio lian tuk fawn cung cu lio cun lawng te hna ve te hna zong um lo har tuk in a rak tonmi ka ruah tikah khin ka philh kho bak lo. Cun Buluminton i ummi pa Sabawi er nih khin Mother Day ah bia rak chimmi pakhat ka theihmi fawn cu zingkhat cu arkhuang ah ka nu kha tiah hrap hnap hrawp thawng le ṭah thawng khi ka theih ti. Zei mi titi zingka i arkhuang i ka nu hi a ṭah hnga ka ti le ka van ngaih le ka nu nih a fale kan caah thla a rak cam i a rak ṭah thawng ka si ko a ti. Ka ka philh kho bak lo ka nu kha ti kha a rak chim ve. Ka philh kho ve bak lo kei nih hin keimah dirhmun ah hin kai ta ka fale hi arkhuang hna hin thla ka cam piak kho hna maw, thluachuahnak ka pek kho hna maw? Kha tluk in pei a nu rak ṭan ruangah atu ah voi te hna cu tan cuai ta ṭhe hi te ko si lo mung kawl holh kan van hlan ahcun cu bak ah ni tu a ziah mi a nu he rak ṭang tuk hi kan fale santlai lo lo si zong hi kan nu nu le zong kan rak mawh tuk hi teh kan in dawt ko tuk mi hna zong hi kan rak tlolhnak caan hi a rak um tuk ve ko hi timi khi ka van ruat le nu le dirhmun zong hin fel deuh bak kan hau. Kan fale hi bawi ṭhutdan ah ṭhu kho ve hna seh, siangpahrang ke le voi hna um kho vor ah um kho ve hna seh ti kan duh ahcun nu le zong nih ngamh huai takin heh ti ṭanlak le cawlcangh le kan fale kan dawtnak hna hi piah le ṭan bak a hau timi hi keimah ka ruahmi si. Keimah ka ruahmi lawng te dawh cuzin ka chim khoi ka hmanh ka hmuhmi si lo le mu le Pathian dawtnak chungah Salm 145 chungah cun Pathian nih cun aho pahu tluk cio tein a dawt hna le bia ning tein mu Salm 110 Salm 145 hme 6 chungah khan Pathian nih cun aho paoh hi a dawt cio ko hna le tluk cio tein aho paoh a kan dawt ko ti. Pathian nih a kan dawt bantuk hin nu le zong nih hin fale hi tluk cio tein kan in dawt ko hna. Ai dawh lomi hna hi kan zaang nan fak chinchin. Zeiti tein thla ka ṭamh hnga? Ka fate hi tin si make up ṭha deuh ni puan ṭha deuh a zeite kha te kan ha kan ti. Fapa dawh lo neimi hna ei ka fapa te hi nupi hna tong sual la lo ka thi hnu ah zeitin thlang um la ti kan ruat tuk cu kan ruat tuk cu atu nan sinak hna hin nan hmailei pi tiang khi kan ruat hna le fa upa cem lawng nan dawt le fapa falai cu nan kan daw deng lo cu hei ti a hmangmi hna nan tampi cu a si nam lo. Pathian dawtnak chungah hin kan i tlum dih bantukin nu le nih kan in dawtnak hna cu kan fale hi ai tlum lomi ha nan um lo. Nan ngaihchiat ah kan ngaihchia tuk ve. Nan lung ai lawm ah nanmah nak hmanh a lung ai lawm deuhmi cu nu le kan si. Kan in dawt tuk hna cucaah cun nu le upat ni an tuahmi zong tuah tlak bak a si ka ti. Vei nu len cun kan in dawt tuk hna le nanmah zong na hong kan upat ko u tuzing caan hna ah nu le hna nu le nei lomi cu ahohmanh um la lo dah ka ti. Nan nu va thi zong ah a nu a thi cangmi kan va si zong ah khan nu le can ai ah nu dang tampi an um ko la mu. Nan nu le hna phone nan chawn hna maw? Nan nu le hna laksawng nan pe hna maw? Laksawng timi cu vei cabawm te zong khi si ko cu zeihmanh tangka na neih lo zongah ka nu Mother Day na si ca upatnak te kan pek te ti hna maw? Ti caan a si. Atu kan caan hi caan Efesa ngan panga a hme hlei ruk ah ti zeitin thla ti ahcun atu kan caan hi caan chia a si caah caan tha nan hmuhmi vial paohpaoh te hi tha te hman zuam u mihrut bantuk in um hlah u ti. American ram kan phak hnu ah hin ngakchia hi a hrut pahmi hlah maw ti awk tlak nan tam tuk. Nu le pa hmaizah zong thei bak lomi, mileng khual zong an hon zong hmaizah zong thei bak lomi, kha ka fa ka cung computer dak ti hlah ka kan voi mileng kan nei lan ti zong tangel ngul pi ummi an tam tuk cu. Hi nu le upat lo hna hi thluachuah hmuh lonak si na nu lunglawmhter law thluachuah na hmu lai timi Bible a um lengmang. Lunglawmhtertu upatnak a petu fale hi zeitik hmanh an sung bal hrimhrim lo. Cucaah cun voi chungah nu nih a fa philh hnga maw, daw lo na um hnga maw, zeitin a chungchuakmi a fa cu a philh kho hnga maw tiah khan Isaiah chungah a um bantuk khan Isaiah 49 chung um bantukin nu nih cun zeitik hmanh ah kan in philh kho hna lo kan fale hi kan in dawt tuk hna. Kan thinlung chungah catlap an ai ṭial le phailung cung ca kan ṭialmi cu paoh kan hnawt khawh. Catlap i ca kan ṭialmi cu tihin kan thuam le kan hlonh khawh nain nu le nih kan thinlung chungah fale kan in dawtnak hna ca ai ṭialmi cu kan thih hlan lo kan in dawt hna le kan thih hnu tiang zongah khin ka fa caah tha seh timi ruahnak nei bu te bakin kan fale kan in dawt bu hna bakin kan thi te lai timi kha ka van chim duh. Cucaah cun nu le nih fale kan in dawt tuk hna le nan kan dawt lo zongah nan kan dawt lo zongah aman kan hal hna la lo a poi lo. Dawt cu kan rian a si caah kan in dawt tuk hna bantukin Pathian zong nih minung hna kan dawt tuk le nu le nih kan in dawtnak hna le Pathian nih a kan dawtnak a ṭhen khawh a si lo. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk ruangah Johan ngan pathum a hme nga paruk chung cun ti cun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk ruangah fapa neih chun te kha van kan pek. A zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an nei lai ti bantukin nu le nih hin kan thinlung le kan nunnak dihlak hi kan in dawt tuk hna, kan in pek hna. Nu le a kan dawtu paoh cu nan sung ve hrimhrim la lo, vawlei thluachuah, van thluachuah nan hmu lai timi te kha a donghnak ah ka van chim duh le ka palhnak le nan lunglo ning ka chimmi cu hna um sual si ahcun Pathian zong nih ka ngaithiam seh law nanmah zong nih ka ngaithiam ko timi kha ka van chim duh kai lawm. Vawlei na thleng lai maw? Thi dingin kan nung. Bawipa tluk in thinlung tong kho tu lo. Zohhmanh tlang sang cungah an tla. Ka himnak, ka nunnak le ka ṭhawnnak Pathian. Hallelujah, ka zeizong vialte thangṭhat. Chiti cun halo zumtu kan nung cang Pathian hmaiah. Zaangfahnak Kalvari lam lamhruainak nan sermi ka dawi lo. Thluanak huhphentu cross na si. Thisen le chung sualnak maw Bawipa Jesuh Khrih ka vun zungzal sual ka dawtnak kan nun lam thluan i mei chan Tampi lunglawmhnak kan ngei. Sile tuni cu kan theih bantukin nu le hna ni a si. Kan dihlak in kan sawm hna. Hmunkhat te ah thla kan camṭi hna lai. Bik in kan nu le hna caah thla kan cam lai. Nu le te a nung rihmi paohpaoh fale vialte hna nih kan nu le hna thluachuah an ca kan halpiak ve hna lai. Pathian sinah lunglawmhnak kan chimpi ve hna lai. Na nu a ngaih na chiatter, a lung na fahtermi um si le Bawipa sinah ngaihthiam zong kan hal caan a si. Anmah lila zong pumpak ngaihthiam kan hal hna caan a si tiah ka ruah. Pahnihnak ah vale vialte zong nih kan nupi le hna caah thla kan campiak ve hna lai i Pathian sinah lunglawmhnak kan chimpi ve hna lai. An lung kan fahtermi hna, kan ngaih kan chiattermi hna an um sual zong si le Pathian sinah ngaihthiam kan hal i anmah pumpak zong ngaihthiam hal hna sih law ni caan ah kan nu le hna kan hmuhmi hi Pathian sinin kan hmuhmi si. Bawipa nih a kan pekmi kan nu le hna an si. Biakam hlun ah siseh biakam thar ah nu le te upat le nu le te ṭihzah le nu le te lunglawmhter hi Pathian bia nih tampi hmun tam kip in a kan cawnpiak. A tar tikah nih sawh hlah, upat tikah nih sawh hlah. Zeicahtiah nu le cu Bawipa sin kan hmuhmi an si. Nu le sin kan hmuhmi thluachuah tampi Bawipa nih a kan pek, nu le hmang in a kan hrawmmi tampi um. Cucaah cun Khrihfabu ca zongah kan nu le an si, pumpak ca zong kan nu le an si. Pathian sinah thla campi hna sih law, Pathian sinah lunglawmhnak chim hna sih law, Bawipa sinah thangṭhatnak phuang sih. A donghnak ah nu le vialte hna zong fa, fale hna caah taksa ram lawng si loin taksa thinlung thlarau ram zongah nutling dirhmun ah dir chin lengmang ko u law Khrihfabu ca zongah hin nutling dirhmun in dir chin lengmang ko u law vale vialte hna ca zongah hin nutling dirhmun in dir chin lengmang ko u law kan miphun le kan community ca zongah nutling dirhmun in dir chin lengmang ko u law Bawipa tu nih in hmang chin lengmang ko hna seh law ti zong kha thluachuah van hal ka duh i cu ca zongah cun thla kan cam ve lai ti kha sawm kan duh hna. Nu le vialte pasal a ngeimi nu le paohpaoh kan umnak in kan dir lai i a dang paoh nih Pathian sinah lunglawmhnak kan rak chimpi ve hna lai i a donghnak tu keimah nih amen ka tuah te lai. Pasal a ngeimi nu le paohpaoh Bawi Khrih min nan umnak in dir ding kan sawm hna. Kan dihlak thlacam hna sih. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa. Na kan dawt na kan zaangfah Bawipa nih ni caan zong hi dam le lawm tein na fale hna hi vial minung hna na kan phakter ṭhan caah kan i lawm tuk. Bawipa kan biakmi kan Pathian, tuzing ka caan zong kan i CBC Khrihfabu hna zarkhat chungkar kan lannak ah kan ṭhut kan dirnak kan cawlcanghnak ah lam na kan hruai i Bawipa thawngpang chia thil le lonak thawngpang zeihmanh um lo i khualtlawng lam dih ah khual an tlawnnak lam an ditnak ah rianṭuanmi hna rian an ṭuannak ah an cawlcanghnak ah Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian siangkaimi hna an siangkainak cio le Bawipa inn i ummi hna Bawipa inn i an umnak cio ah cuticun hmunkhat ke cio kan ṭhut kan dirnak cio lam na kan hruai na thluachuahnak le na dawtnak in na kan umpi Nihin ni ceu dawh tiang ni Bawipa ni sunglawi tiang na kan phakter lam na kan hruai kan i lawm tuk na mei kan in thangṭhat. Khrihfabu zong hi ministry tampi um i committee tampi um i sub committee tampi board tampi um i a lamkip in Bawipa Khrihfabu cawlcanghnak zongah nangmah ram kaunak le sunpar lianngannak ca dingah cawlcangh cuahmah a si Bawipa. Hi zong hi pakhat hnu pakhat in lam na kan hruai cuahmah i tlam na tlinter cuahmah i a zarh chiar ni chiar na kemkik in cawlcanghnak zongah thaw na kan chuah lam na kan hruaimi cungah Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Kan biakmi kan Pathian Khrihfabu member ngakchia bik kan upa bik tiang nih na sunpar lianngannak kan hmuh cio khawhnak hnga ding caah thla kan cam. Hallelujah na dawtnak a thei lomi na dawtnak kan theih cio i na dawtnak a thei ciami zong nih Bawipa kan i ṭhim i kan i tharchuah chin lengmang i Hallelujah cuticun zumhnak lei ah taksa nun ah lungthin ram ah kan thlarau ram ah nikhat hnu nikhat a ṭhang cuahmah i thei tampi a tlai i ni donghnak ni na hmai kan phak te tikah cun zumhtlak salcha rak ra law ka lunglawmhnak rak i hrawm ve tiah na rak thangṭhatmi zumhtlak salcha dirhmun ah hallelujah kan dir khawh nakhnga zumtu pumpak cio kan nunnak ah siseh hallelujah nangmah nih rianṭuan thlaw kan chuah hram ko tiah Bawipa thla kan cam. Maw cungnung bik kan biak bik kan Pathian ka pa cu lawng si rih lo ni ni caan ah Bawipa tu ni hi Bawipa nu le hna ni in Bawipa oh nangmah thangṭhatnak le upat peknak in caan kan hman lio a si. Nu le vialte kan petu hi Bawipa nangmah na si. Eden dum ah Bawipa mi nu a rak sertu zong hi nangmah na si. Mi nu le mi pa ka mun khat te ah Bawipa aw pumsa ah Bawipa pum khat ah cang ding in le cuticun vawlei cungah tefa tampi ngei i cu tefa vialte nangmah cun vawlei ah na sunparnak na pennak der ding in Bawipa nangmah na rak timhtuahmi a si. Jesuh Khrih Bawipa cu mopa bantuk a si. Khrihfabu zong hi monu a si. Cuticun Bawipa nu le hna muisam a rak sertu zong hi Bawipa nangmah na si. Na cungah kan i lawm hringhran. Hmaisa bik ah Bawipa kan biakmi kan Pathian. Aw a kan Bawipa kan nu le vialte hna an ca Bawipa thla kan campiak hna. Nu le kan petu Bawipa nangmah na si caah kan i lawm tuk. Kan biakmi kan Pathian zeitluk in dah nu le hna nih fale a kan dawt cu tunai ah Bawipa hi biachimtu nih an chim bantukin kan theih i kan nunnak nih a teh i Bawipa fale hna caah tisaram zongah zeitluk in dah an re a theih i lungthin ram ah an re a theih i thlarau ram ca zongah thla kan campiak zeitluk in dah fale hna caah Bawipa nunnak an pek khi Bawipa nangmah nih na hngalh dihmi a si. Kan nu le vialte hna Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek dih hna. Kan nu le vialte hna taksa damnak Bawipa hmu hna seh law, lungthin Bawipa damnak lawmhnak hnangamnak hmu ve hna seh law, thlarau zong in nikhat hnu nikhat thuam chin lengmang hna le nang nih lam hruai ko hna tiah kan nu le vialte hna ca zongah Bawipa thla kan campiak hna. Aw Bawipa kan biakmi kan Pathian, te le fa tampi Bawipa pe hna law, cuticun Bawipa fale sinin lawmhnak an hmuh khawh nakhnga ding caah an caah thla kan cam. An fale sinin Bawipa upatnak an hmuh ve nakhnga, an fale sinin thangṭhatnak le conglawmhnak zong an hmuh ve i fale hna zong nih nu le pa upat a ṭihzah i nu le pa chimhnak tangte ah nu le te chimhnak tangte ah nawl ngai bu tein a nung ciahmahmi an si khawh nakhnga Bawipa kan biakmi kan Pathian kan nu le hna hi nangmah nih thluachuahnak hrawm ko hna law nangmah nih lam hruai ko hna tiah Bawipa an caah thla kan campiak ṭhan hna. Maw cungnung bik kan biakmi kan Pathian cu lawng cu si rih lo. Vale vialte hna zong nih Bawipa nupi le kha Bawipa kan biakmi kan Pathian a kan bawmtu an si pumkhat kan si. Bawipa Efesa nih Galati nih Bawipa a kan cawnpiak bantukin Bawipa a nupi a daw lomi cu amah amah le amah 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 le amah aa dawt lomi a si tiah Bawipa na kan chimh bantuk te hin nupi le hna zong hi Bawipa kan pum cheu an si. Pathian nih a kan pekmi pumkhat kan si ti thei bu tein nupi le hna a daw ciahmah mi Bawipa pasal le hna kan si khawh nakhnga. nangmah nih Bawipa kan bawm cio law kan nupi le hi Bawipa hmur lakah in tha le zaang in Bawipa siseh a nehsawh le Bawipa a zomhtaihmi si loin Bawipa a cepkengtu hetchat le maw ti tu a rian a ṭuanṭi kar hlangṭi i ai dawmi nu le va Bawipa kan si i kan nupi le vialte hna zong nih va le sinin taksa ram ah thinlung ram ah thlarau ram ah diriam tein hnangam tein lunglawmhnak an hmuh an tinco khawh ve nakhnga kan nupi le vialte zong hi thluachuahnak pe ko hna tiah Bawipa an cah thla kan campiak hna i va le vialte nunnak zong ah hin Bawipa nang nih thluachuahnak kan pe law fim kan chim le lam kan hruai ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Nupi le hna dawtzia a thiammi pasal ṭha kan siter. Nupi le hna upat a thiammi a cepkengtu hmurthlum kal a pe khotu pasal ṭha kan siter. Aw Bawipa nu le hna upat a thiam i hmurthlum kal a pe khotu le conglawmh khotu le a ṭihzahmi fanu fapa kan siter ko sawh ti zongah thla kan cam. Kan Khrihfabu ca zongah kan nu le hna kan i bochanmi hna an si. Nihin ni tiang a lamkim in chungkhur khar ah Bawipa kan Pathian, Bawipa khi Khrihfabu ah a lamkip i a kan dirkamh zungzaltu kan nu le hna an si. Hmang chin lengmang hna le nangmah nih lam hruai ko hna tiah Bawipa an caah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian, nihin caan zong ah hin Bawipa hi kan nu le hna Bawipa hi Bawipa kumpi kum khat chung kar an hlannak Khrihfabu chung an i hruainak zongah nang nih umpi hna le lam hruai hna law ministry phunphun Bawipa an tuah i Bawipa hi ministry vialte an cawlcanghnak zong thluachuahnak pe hna law kan Khrihfabu chung i kan nu le vialte hna nih kan i ṭhanghnak le nangmah lei kar kan hlannak a can khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak ko sawh. Hruaitu vialte hna, ministry vialte le hi EC thawk in OC thawk in hruaitu vialte hna zong nang nih hmang hna le thluachuahnak pe ko hna tiah Bawipa an cah thla kan campiak hna. Khrihfabu caah siseh, kan community caah Bawipa siseh, kan family ca kan chungkhur khar ca cio ah Bawipa si hna seh. Hi kan nu le hna hi Bawipa ro vawlei thluachuah na van thluachuah nang nih hrawm hna in lam hruai ko hna tiah Bawipa an cah thla kan campiak hna. Kan nu le hna cungah Bawipa hmur le ka in maw, thla le zaang in maw, a zei dangdang in maw, an lung kan fahtermi hna le Bawipa an ngaih kan chiattermi hna Bawipa a ummi vialte Bawipa nangmah nih kan ngaithiam ko tiah Bawipa thla kan cam. Kan nu le sin zong ngaihthiamnak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih Bawipa an thinlung a rian ṭuan ṭham i Bawipa cuticun an nunnak ah lamhruai ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Hi kan nu le vialte hna kan dawt hna. Bawipa dawtzia a thiammi kan siter. Hi kan nu le vialte hna kan upat hna. Tuni te lawngah Bawipa hika hmun ah a upatmi si loin nifatin kan nunnak i a upat khomi fale pasal le hna kan si khawh nakhnga nang nih thluachuahnak kan pe ko sawh tiah Bawipa thla kan cam. Ni ni caan i kan nu le hna caah kan dihlak in thluachuah vanluhnak kan halpiakmi vialte hna hi kan theihpiak hram law thluachuah vanluhnak ah Bawipa kan serpiak ko sawh tiah Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat tiah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan dihlak kan ṭhu lai. Tuzan lei kai thimmi cathiang kan van rel colh ko hna lai. Efesa ngan paruk a hme pakhat pahnih kha si lai. Ngakchia hna, nan nu le nan pa bia ngai hna u. Cucu Khrihfa rian a si i a hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si i cuti na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta ko lai. Ka pa, kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Hringtu nu ni hna ah Bawipa thawng na chim kho ding hrimhrim in caan na ka zuahmi ka hmuh tik zongah Bawipa kai lawm ko. Hringtu kan nu le vialte upatnak kan pek hna. Jesuh na min in ka pa thluachuahnak ka pek hna. Atu caan zongah Bawipa hringtu nu le kong chim kai tim tikah ka thiam hngalhnak um lo a tlawm. Thiang Thlarau ka Pa nangmah chimtu cang ṭhan law hika rami vialte hna fale caah vale caah hringtu nu le ca lila ah ṭhahnem santlai si khawhnak hnga thlaw ka chuahpiak na ka chuahpiak cang zong kai lawm ko. Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Tuchun cu hringtu nule ni si bantuk tein zeidang zeidang sermon pi kal lem loin hringtu nu ni kha na nu kong kha chim khawh ka van zuam ko lai. Ṭhitumnak puai ah khutsile thah tuah lio ah bawlung chih kong va chim hna kha ai tlak lo ngai ve le cu bantukin tuchun hi cu thil dang thil dang kong chim loin hringtu kan nu le nan kong zeitindah ai thawk zeitindah a si hei ti hrawnghrang kha chim khawh kan van zuammi si ko lai. I hringtu nu ni hi pakhatnak bik ah chim a tam ngai cang nain nan philh sual la ti ka phang ruang ka van nolh ṭhan ko lai. Zeitindah ai sem, zeitindah ai thawk, zeitik khin dah a rak kal i hringtu nu nih Mother's Day timi hi a rak si ti kha ka van nolh ṭhan ve ko lai. 1861 in 75 1875 karlak kha hika American rampi ramchung raldohnak ralthawhnak a rak um ve. Atu Kawlram bantuk te khin ramdang he si loin mah le ramchung bak kha ral nganpi an rak tho ve. Cu lio cun American mino vialte hna kha hi raltuknak ah an rak kal cio hna tu bantuk te hin kekip an rak kal hna i hringtu nu le hi kan an hmu kho ti lo. Rawl zong an ei kho ti lo, ti zong an ding kho ti lo, hmunkhat zong ah an rak um kho ti lo i khatete khan caan an hmang hna. Cu lio ah cun van ṭha nih vanchia le zo hna lo i ti si, van ṭha tiang an rak thi e ti si. Kha lio ah khan American mino pawl minung tampi chantling loin caantling loin hi amah American ram chung ral ruang khan thihnak tampi um ti kha kan hmuh. Cu lungfahnak he pehtlai in cu fale vialte takha temtuarnak lungfahnak khan pehtlai khan May thla ni kua ah 1868 ah Boston ah hin Miss Anna Jarvik timi hruainak hin nu le hna nih hawikomhnak thlacamnak khakha an rak tuah ti si. A kal ning dan te kha mu. Khakha amin an sak ti si cun Mothers Friendship Day tiah khan min sak a rak si. Ai thoknak si rih lo dawh. Kan fale vialte kan fale vialte an tem tuk tuak ruangah khan nu hna nih Ena timi nu nih khan nu pawl i komhnak le thlacamṭinak kha a rak thawk ti kha kan hmuh. Mata khan caan zeimawzat a van kal i 1870 kum kum hnih June thla ni hnih bak ah Miss Julia timi nih hin zeitindah a rak tuah ve ti si cun kan umnak vawlei ah daihnak um hram ko seh, dai ko cang u, dai ko cang u tiah khan biatak tein a rak au ve i Mother timi hla dai ko sawh u timi hla kha a rak phuah ti si. Cu lio zong ah cun cu nu bak lila nih cun hi Texas ram chungah hin buaibainak a karh tuk ruangah Texas ram chungah hin state chungah khin kum hra chung bak kha makha hla kha ai sak i dai ko sawh cang u zei kan ti hnga tiah khan Mother timi hla a rak phuahmi kha a rak sak i mah tete khan a rak au e ti kha kan hmuh. Mah te khan cu hna pahnih nih tam hruai hna i nu hringtu nu vialte kha an van i pum cio hna i hi American ram daihnak ca ding bak ah khan daihnak ca ding bak khan thla an rak cam i raltuknak khua paoh ah an va kal i dai ko sawh u tiah vei ah hlan sa pah thlan campiak pah hna i matete khan an rak tuah ti si. I hringtu nu nih hi vei ah fale nih kan hrin lawng si lo hin American ram chung ral lio hrimhrim ah hin a rak cawlcangmi hi kan nu le nan rak si ti kha fiang. E kan nu le pawl nih cu bantuk khan an rak au an rak au an rak au ciammam i mitthli he thlan cam rawl an ulh hlan sa dai ko so u ti khan ram chungah a ken kip ah khan an aunak kha Bawipa nih a theih i a ti. Bawipa nih a theihpiak hna i American ralpi kha a hung dai ti kha kan kan van hmuh. Cu hnu ah cun Ena timi nu kha a rak thi i a thi kum thum hnu ah a ti May ni kua thong khat zakua le kum riat ah hin a fanu Miss Maria Zarvik timi hruainak ve bak hin hika America nih Philadelphia khua ah khin Methodist Church timi ah Mother Day timi te kha an rak thok ti kha rak si. Cucu amah Khrihfabu lawng kha a rak si rih. Amah lila nih vei ah cozah sinah Texas State governor sinah khan a rak chim i an ceihpiak i hi ram pumpi nih hnatlaknak Mother's Day timi hnatlaknak kha May ni riat thongkhat zakua le kum 14 thok khan hi American cozah zungpi ah hnatlaknak min an thut i nihin ni tiang hi Mother's Day timi hi cozah hngalh bu tein hman a si ti kha chim ka duhmi te cu si. May thla a zarh hnihnak paoh hi cozah calendar ah hringtu nu le hna nan ni tiah khan sak a rak si ti kha nan theih ciami pi cucu nolh ṭhan ka van duh. Cucaah cun hringtu nu nih kan timi hi kan ruahnak ah fale kan hrin lawng kha rak si nai sai lo. Phunkhat in America nih an auh ve mi cu a ti. Cucaah Mother Day a muru taktak cu a ti. Nu le hna nih fale kan dawt tuk ruangah nu le hna nih fale thi lo an ngaihchiat tuk ruangah hi American ram a rak ral thawh lio cuahmah lio pa mah civil ral a rak thawh lio cuahmah lio ah an rak aunak le remdaihnak um ko seh tiah mitthli he thla an rak cammi an rak pekmi daihnak ruangah an cawlcanghmi si ruangah hin a ti. Nu le ni kan timi hi remdaihnak ni ti zongah auh khawh a si tiah American nih min an rak sakmi cu a si. Fale kan hrin ruang zong si loin hi American ral hrimhrim daihnak ca dingah thazaang an pekmi le thazaang a chuahtu an si ruangah remdaihnak ni ti zongah an rak kemh chinnak kha rak si ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucu nu le ni timi American nih pomhlawm nih si. Khi vial khan va si ko selaw. Nu nih rianṭuannak hringtu kan nu le vialte nih nan rianṭuannak kong hi tuchun zongah langhter ka van duh cemmi cu si. Zeitindah Bawipa nih an hman ve hna i zeitindah Bawipa nih an auh ve hna i zeitindah rian nan ṭuan timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Biakam hlun ah tampi kan hmuh, biakam thar ah tampi kan hmuh. Cucu kan van chim hlan deuh te ah mi zei Khrihfabu paoh nih an ti kan ti ciomi cu Khrihfabu pakhat chungah hin nu hi zatceunak uak deuh lengmang an si ti khi si. Kan Khrihfabu vialte khi vai ah ṭha thing ka van theih lo le ti. Nu hi zatceunak uak deuh lengmang hi Khrihfabu chungah an si ti si. Cun Khrihfabu cawlcanghnak zongah hin an timi cu nu ai telnak paoh hi ministry ministry ah hin nu ai telnak paoh an cak deuh ti lengmang khi a rak si cio Khrihfabu rianṭuannak ah. Cutluk cu si ko na tein nu rianṭuannak hi nihin ni tiang ah a lung a tling lomi kan um ve ṭhiamṭhiam hoi ti zong kha si ti zong kha si. Cun mi cheukhat Khrihfabu nih nu pastor hna hi a duh lomi kan um rih ti si. Cheukhat nih a duh ve ko mi zong kan um ve rih ti kha si. Cun pastor an va si ko zongah ni sunglawi kan ti la cu ni sunglawi ni hna cun nu hna kha caan hmanter duh lo ti bantuk in ummi zong an um ti si. Cun caan hmanter duh ve ko mi zong an um ti kha si. Kha ti khan minung lei kam cun kha i khat lo cio khan nu nan kong rianṭuannak ah hin a hmangmi minung tampi kan rak um. Asinain cucu kanmah minung nih kan hmanmi kha rak si. Pathian nih zeitindah nu hna hi Biakam hlun lio le biakam thar ah zeitindah an hman ve hna le an kawh an auh ve ning hna si ti kha hika zawn ah langhter kan van duh. Mah cu kan van luh hlan deuh te ah nu nan kong chim lai si caah khan Laipa nih keimah he tel in nu kan hmuh ning hna kan thinlung put a tangmi te cucu langhter hmasa ka van duh. I Laipa kan thinlung a tang komi cu zeitluk in nu ca nan va thiam ko zongah nan kan tei tuk ko zongah kan thinlung te khin ai nu thom cu ti khi kan nei ziar ko. Nan kan tei nan kan tei cia cia ko na khin tei kan hmuh kho lo. Pa kan thinlung reng a kal dan ah Laipa kan thinlung kal dan te ah le kan hei ti tawn ko mi cu nu bia na cu ti phun khi kan hmang cio tak ko. Hihi zei ruah dah si hnga ti zong khi vei ka fiang ve lo. Le pa nih kan ti ko mi cu nu nakin kan sang deuh ti thinlung te kan nei. Cathiam nan kan tei ko zong kan duh lo, kan sang deuh ti lungthin kan nei ko. Pa hi a biapi deuhmi kan si ti khi thinlung te kan pu ko. Sihmanhsehlaw cucu Laipa nih kan thinlung putmi si. Pathian tu nih a thinlung put kha nu nan cungah langhter ka van duhmi cu a si. Laipa nih ta kan ruat ko hmanh si law Pathian nih zeitindah thinlung a put ve ti kha langhter ka duh. Genesis a ngan pakhat 27 kan hmuhmi cu cuticun Pathian nih minung cu amah mui lo in a ser a ti. Minung cu Pathian mui in a ser hna. Mipa le minu kha a ser hna a ti. Nu le pa kha a ser ciomi hna a si. Zeihmanh dannak um lo. Nu na sang deuh tim lo, pa na sang deuh tim lo, an kan ser ciomi kan rak si. Amah tu cu pa nih kan tlaihmi cu Evi hlan Adam kha kanmah kha sermi kan si caah hei ti phun khin a niam deuh phun khin kan lak hna rua ting ka ruah. A si ahcun kanmah kha ser hmasami kan si ruangah nu kha va niam deuh u law pa in kan ser hlan ah saram cu ser hmasa kho Bawipa nih pa in kan ser hlan ah saram a ser hmasa hna cu a si cun kanmah ruang kan va kal seh law cu kanmah nak in dawh saram an san deuh hnga cu aw cucu a si kho lomi thil kha rak si. Kan thinlung nih kan hei ruahmi te ah ser hmasa kan si ruangah kan nupi le hi nu le hi a niam deuh le zeimati in kan thlak ziar hna caw a si lo. Pathian hmuhnak ah cun kha pakhat hmanh si lo. Nangmah le keimah nih kan ruahnak sawh men tu kha a rak si ti kha langhter ka duhmi te cu si. Genesis 2 18 pa kan hmuhmi cu cun Bawipa nih a ti, mipa amah lawng um hi a ṭha lo, hawi le bawmtu ah ka ser lai tiah a ti. Liambawi nu nih tampi chim cang kho. Bawmtu kan van ti bak khin dah kan thinlung kan ruahmi cu kanmah nak a niam deuh ti kan ruah sual hna cu. Bawmtu paoh hi an niam lo. Bawmtu paoh an niam lo. Hika zawn ah bawmtu tinak cu nu le va hmun khat ah umṭi tenak khi Bible nih khin a lak duh cemmi kha rak si. Kha nangmah na ruahnak keimah ka ruahnak ah bawmtu khi hei niam deuh hna seh teh. Thiang Thlarau cu bawmtu thlarau a si a ti le Thiang Thlarau ma kan nak niam deuh ni hnga. Cucaah cun Laipa Paul nih kan ruahmi hi kan palh deuh ruat in ka ruat pah. Pathian ruah ning kha ai kalh ngai kan um. Bawmtu paohpaoh hi kanmah nak niam deuh an si lo. Kanmah ai tukmi an si ve ko ti kha langhter ka duh. Thiang Thlarau cu bawmtu thlarau si caah khan Thiang Thlarau hi kanmah nakin a niammi si lo. Kanmah nak tu in a rak sang deuhmi si ti kha hika zawn te ah langhter ka duhmi cu si. Kanmah Laipa nih nu cung i kan hmuh ning hna kha cu vial cun langhter ka van duhmi cu si ko le. Cun pahnihnak ka peh ka van duhmi cu pa nih a ti, nu tham cu kanmah hnakruh in lakmi kan si ko, nan si ko kan hei ti ruang te ah khin kan nupi le kha a niam deuh ah kan ruah sual tawn hna. A si lo cu pumkhat bak kan sinak tu kha a langhtermi cu a si. Kan hnakruh te keimah hnakruh in bawi nu si ruang khin dawh pa vialte kan hngal dih ko caw. Pumkhat kan si ruangah kan hnak lakmi kan si ruang tu khan a niam deuh si lo khin dawh i tlaihnak ah kan hman cu. Pumkhat bak kan si ruang cun dawh nu le va vialte hna caan caan ah leidang kan seh caan ah kan nupile nih lo ko an kirtak ai. An kan kirtak sual le zarkhat tiang cu pasal tiah hacang rial kan hne ko hna cu. Zarh hnih zarh thum a thla rauh ahcun va va bak kan tum hna kha. A sullam zei khi si? Pumkhat na sinak ruang te ah na hngak a si ruang te dawh kha a kalmi rak si cu. Na nupi khan niam deuh selaw na philh men hnga cu. Philh nemam hlah, va va kan tum. Thla thum thla li van rauh na bang ah khan cun khi um awk kan hngal ti lo. Zei kan ti hnga tiin kan um hna le pianthar phun hna kan la, kan dawng le he foih khawhnak ca ding ah zeimaw ti khin chimh ngaih phun hna kan la. A sullam cu na nak a niam deuh ruang kha rak si nai sai lo. Pumkhat na si ruang te ah nangmah hnak a si ruang te ah khan khakha i tlaihchan chin rak si. A niam ruang si seh lo cu na au duh ti hnga lo cu na hlam ti hnga lo cu. Cucaah nu hi kanmah nakin an niam hrimhrim lo ti kha langhter ka duh. Pathian nih nu le va zong hnakruh te a laknak tham cu vawlei i daw hna seh, diriam tein tlongleng ṭi hna seh, diriam tein i kom hna seh, an i dawtnak thukpi in i daw hna seh tinak ah nu le pa hi an kan serchanmi a si. Nu na niam deuh, pa na sang deuh tiah Pathian nih sermi si lo ti kha hika zawn ah langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun Galati ngan pathum 28 ah ti komi cu cucaah ti Judah mi le Jentail mi sal le miluat miluat mi le nu le pa karah ti hi nu le pa karah zeihmanh thleidannak um ti lo. Khrih Jesuh he nan i pehtlaihnak thawngin pakhat nan si cang a ti. Kan Pathian mi tiang thangṭhat um ko seh. Nu le pa hi Pathian mit hmuh ahcun pakhat kan rak si. Nu a niam deuh ti um lo, pa a sang deuh ti um lo, pumkhat kan rak si ti kha hika zawn ah langhter ka van duhmi cu si. Biakam hlun ah biakam hlun ah nu hi Bawipa nih an hmannak hna le an auhnak hna kha langhter ka van duh. Biakam hlun chung kan zoh tikah hin Bawipa nih rian thiang ṭuanmi ah hin auhmi cu pa an tam deuh ko. Pa an tam deuh ve hrimhrim. Asinain kha lio chan hrim ah hin dawh nu hin an rak tel ve cang cu. Chanthar lawng kan hman hna si lo. Kha chan hrim ah nu an rak tel ve. Khoika dah kan hmuh ti cun Maika ngan paruk hme pali ah khan fiang te kan hmuh. Egypt ram in a ti kan chuahpi hna salcannak ram in kan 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 tlanh hna a ti. Nanmah hruai awkah Moses, Aaron le Miriam kha ka thlah hna a ti. Kha chan lio bak ah khan dawh Miriam hna Bawipa nih rak thim ve cang le Israel mi vialte profet tuahtu dingah Miriam nu kha rak hman cang cu. Nu hi nan nep te lo cu. Nan kan hrin sawh lawng si lo. Pathian ve hrimhrim zong nih hin a rian ṭuantu hrim ah hin rak khinhmi nan rak si ve ti kha Miriam zong in fiang te kan hmuh. Pahnihnak profet codah si kan ti si ahcun Deborah zong kha Bawipa nih auh ve mi si. Hi Deborah hrim hi cu biaceihtu bak a rak hman. Profet lawng si loin biaceihtu a rak hman kha aw. Amah tu cu biaceihnak kha zungkhan ah si lo ni cu ungkung tang a rak si kha. Ungkung tang pia a ti. Israel mi biaceih ding vialte kan rak ra i Deborah nih bia ceih tawn hna e ti kan rak hmuh. Biaceihtu hrimhrim tiang hmanh ah hin nu hi Bawipa nih an cawisan hna i an hman ko hna ti kha langhter ka duh. Hi Deborah biaceihtu nu hi profet zong a si pah hoi caw. Vei nih khan vei Barak timi rak rak zum ve lo kha. A zum ve lo. Barak hi Laipa ma lawh ve hnga maw amah dah kan lawh hnga zei dek. Khanu biaceihnak ka rak zum ziar ve lo. Nu tham cu ti ve le profet a zong kha rak zum ve lo. Asinain voi khat cu Barak kha raltu ding a si. Sisera timi siangpahrang ka ai tu ding an si. Ma cu bak cu daw vei nih Deborah nih profet a tuahpiak ciammam i kha Barak hi raltuknak hi nangmah nih a tei bak la lo hi nu nih an tei piak la hi tiah a rak ti cu a zum lo. A taktak ah raventu ciammam i amah nih tei si loin nu Jael timi nu nih khan a ti kha aw kha nu nih khan puan thlam khenhnak a ti kha puan thlam khenhnak fung in ai hngilh kar ah a tuk i a thi ti kan hmuh. I khati van thi tikah Barak nih hin Deborah nih thu a puan piakmi kan ti ko la cu Pathian nih a chimhmi chim piakmi kha a zum ti kha Bible nih khan a kan chimmi cu si. Ka chim duhmi cu nu hi Bawipa nih a hmannak hna kha langhter ka duh. A pathumnak ah nu profet zong kha Huldah timi zong kha a rak hman ve ṭhiamṭhiam. Hi nu zong hi vei ah Josiah siangpahrang pa ṭuan lio a si le Bawipa nih amah nu ka chawnh i Josiah kha mah cu mah cu ram na hruai la mah cu mah cu na tuah la timi kha amah sinah Bawipa nih bia rak chim. Kha te ning tein amah nih ti ning tein Josiah nih ram a hruai tikah khan teinak a hmuh peng ti kha siangpahrang pahnihnak a ngan 22 a dong te khan fiang tein kan hmuh. Cucaah cun hi hna nu pathum hna zong hi biakam hlun lio ah Bawipa nih a hman vemi hna an rak si ko. Pa tampi a hmanmi hna zongah Bawipa nih thleidannak um lo tein nang nu na si ai tiah ngantak lo tein Bawipa nih hin hmanmi an rak si ve ko. Amah tu cu Pathian nih a hmannak hna hi a hmun a hma kha amah nih a chiahpiak hna an rak um ve. Profet ca cun nu he pa he khan a hman ko hna nain tlangbawi ca tu ahcun nu he a rak hmang ve hna lo. pa lawng te rak hman hna ti kha ah langhter ka duh. Biakam thar chung zongah kan van zoh ta hmanh hna lai rih in nu caan a si ko ruangah nu nan kong va chim ko seh kan ti ko kan ti ko cang kha. Biakam thar chung zongah profet khi Ena zong kha profet a rak hman Bawipa nih mu. Pahnihnak ah Pathian nih chimchung bia laksawng kong phuangtu dingah a ti kha aw a hmanmi cu atu kan biakmi Jesuh Khrih nih a nu Mary zong kha profet ah hmanmi rak si. Cun lamkaltu chan zong a hung chuak ciammam le lamkaltu chan zong ah khan Pathian nih rak hman vemi hna cu Phoebe timi kha le Priscilla te hna, Eunice te hna kha lamkaltu chan tiang ah khan amah nu thum te hna zong kha hmanmi an rak si ve ko. Cucaah cun zeitlak langhter duh ti si cun Pathian nih hin lamkaltu chan zong ah siseh, tu chan zong ah siseh, cucun lam zeilo chung zongah hlan lio chung zongah Bawipa nih a hramthok te hin pa lakah hin an hman ve ko hna. Zei ruang dah a hman timi cu ahohmanh nih kan chim kho lo. Bawipa nih an hman ve ko hna ti kha Baibal ah fiang te kan hmuh. A si ko nain nu nih tlawmpal te nan zumh khawh lonak, pa zong nih tlawmpal te kan zumh khawh lonak thil pakhat te ummi tu cu Paul nih Korin khuami hna ca kuatmi hna le Timote ca kuatmi chungah nih khan tlawmte hi nan dot deuh rua tiin ka ruah. Cucu khoi kan hmuh ti si cun Korin kuat khat a ngan 14 34 35 khan Paul nih Korin mi hna kha ca kuat hna, a kuatmi hna cu kuat hna. Biakinn ah cun a ti, nu cu dai tein um ko hna seh. Judah phung ah a um bantukin anmah tein um ko hna seh. Hngalh an duhmi a um ahcun an inn ah an vale kha hal ko hna seh. Biakinn chung i nu nih biachim len cu ningzak a si tiah ca rak kuat hna. Hi nih hin tuchan tuchan tiang zongah khin ruah rem loin thil kan tuah peng. Asinain hika America nih minthang pa David S. Kiwut timi pa nih ca ṭial ning ahcun hi Bible hrilhfiah a tuah le a ṭial ning cun mah thin a ṭial. Cucu amah ṭialmi mu, amah ṭial ning ah van ṭial. Paul nih hna khua ti ca kuatnak hi a ti. Hlan lio i hika Korin khuami Korin khuami an i pumh lio ah hin atu bantuk biakinn a rak um lo a ti. Biakinn an nei lo a ti. Private inn bing te khan an rak pum hna i inn ruk hei ti bantuk, inn nga hei ti bantuk, inn hrai ti bantuk te khin an i pum hna ti si. Biakinn pian nei lo, vailamtah hna an rak nei lo. Mi inn ah an i pum hna i khatete khan an i pumh tikah rawl kha an hrawm ṭi peng hna ti si. Rawl van ken cio le pumhpah ah rawl kha an hrawm cio hna i a ti. Le kha kha an an biakinn kha rak si ai, private inn te kha takhat an tuah ti si. Le cu tikah cun thawngṭha va chimtu cu pa si dawh an va si ko. Asinain rawl ei tikah khan nu pawl kholh awk awk a ṭha ti lo. Anmah Judah phung ah khan nu kha holh ding kha an rak duh hna lo pa hmai ah. Asinain rawl an tuah tikah rawl an ei tikah hmunkhat an ei tikah nu pawl hi holh lo awk a ṭha ti lo. Kha anih nu rawl van suak hi ti bantuk, aw anih nu meh van tuah ti bantukin holh lo khuk a rak si ve lo ti si. Cucaah an holh ve ti si nu pawl kha. Cun nu kong kan chim lio si ko nain an rak si ve ko la cu cheukhat nu pawl hi holh a huam ngaimi zong um dawh an rak si ve. Pa nih an chimmi ah khan rawl ei pah vai thlak ngai i buai ngai khi um dawh khin an um ve. Hi pa ca ṭial dan ah hin makhat i an ummi te kha pa pawl nih Korin khuami nih vei kha Paul kha thawng an thanh ne ti si. Cucaah cun Paul nih hi ca hi hitin a kuatnak hna a si ti kha hi pa nih hin hrilhfiah a van ṭuanmi te khi si. Le ka chim duhmi cu hi te nih hin hin ni ah an kan kham pah an kan donh pah ti kan ruahmi si tikah khin kha lio chan le tu chan khi van le vawlei ai dang ve cang. I anmah zong cu biakinn an timi kha biakinn tak zong rak si ve lo. Private inn te khan pukkhomnak an rak vei. Nu nih holh lo kha um khawh zong kha a rak si ve hlei lo. Anmah Judah mi nih cun le nu kha tong tlaih bak rak tlaih hna i zeihmanh holh kho lo khan rak tuah hna. Innchung lawng ah innchung lawng anmah lawng kha holh khawhnak nawl an pek tik hna ah kha bantuk pumhkhawmhnak ah le kha bantuk rawl dum tinak ah nu pawl biatam an holhmi te kha a rak si ko ee ti kha si. Hi pa nih phi chuahmi cu cucaah cun a ti Pathian nih hin nu le pa thleidannak zeihmanh a nei lo. Amah tu cu a ti pa sin tu ah nu nih khi pa cung kai in pa cung kai in biachim lo ding hi ralrin a peknak hna si ko ee ti kha cu pa nih cun a van langhtermi cu a si. Cun Paul lila zong nih a donghnak ah an hnemhmi hna cu hitin a si. Timote kuat khat ngan pahnih hlei nga a ti komi cu toidornak lungthin in zumhnak le dawtnak le thiam thiannak chungah a um ahcun a ti cu nu cu fa a ngeih ruangah khamhnak a si la an ti ve ṭhiamṭhiam hna. Paul nih hin ca kuatmi ah khi ti kan zoh cun ai kalhmi a lo nain a rak kal lo cu. A caan ahcun nu nih fak pin au biaknak thlacam u ti hna kha um ve hoi ko a kuatmi hna khan. Le ka chim duh cemmi cu hika ca kuatmi hna hi hi mirang pa Davis et timi pa a leh hna dan ahcun tak atu ka van chimmi kha si. Cucaah kan nu le pawl hna, pa le pawl hna nih hi cakuat hi i buaipi tuk lem lo khin a chan hoih cio rak kalmi si ko ruangah nihin ni ah baya nu nih cuka cuka ca hman ding si lo ca bantuk ka bantuk timi si kha i buaipi lo tu in nu tu nih pa cung i cuan lo la kai lo kha a chim duh cemmi si ko rua ti kha hika zawn ah langhter ka van duhmi te si. Kha tuchan kan Khrihfabu sining kan van chim hna lai. Kan Khrihfabu kan cawlcangh kan van zoh hna lai. Kannih kan Khrihfabu nihin ni tiangah Bawipa nih kan zaangfah. Atu ah nu pastor zong kan van nei lila, kan van lak lila, pa pastor zong kan um. Zeihmanh thleidannak um lo te khin member nih nan hnak ta le kan lak cio kan tuan cio ko hna. Cun kan Khrihfabu chungah atu ah ministry 23 um hi aw 23 chungah nu na tel ngot deacon upa dah ti lo cun mu nu deuh ngot an tel. Nu rianṭuannak zeitluk dah a ṭhawn ti kha langhter ka duhmi cu si. Kha kan fale ca kan ti hna le nu le pa nih aho paoh nih fale ca kan ti. Fale ca kan nung kan ti hna le Sunday school kan fale tu ah cachimtu sazate khi nan hngal hna dek maw? An zate ah 32 um khi. Khi 32 chungah khin nu dawh 25 an si kha aw. Cachimtu sasa mah te khi nu 25 an si. 32 chungah maw khi tluk in kan Khrihfabu chung zongah hin nu hi Bawipa nih an hman ko hna. Nan ṭhawng ko. Nihin ni ah nu bu cu meeting khei tuahpi tawn hna le kan vai ve tawn le kan rianṭuannak zongah kan Khrihfabu chungah nu bu kan za dakaw. Nu bu kan rianṭuannak a za ngai dakaw nihin ni ah. Cucaah cun nu hi Bawipa nih nanmah sining cio te khan a rian phian chungah an hmanmi hna nan si ko ti kha philh hna hlah u. Bawipa nih kan thleidan ti phun khin ruat loin keimah nu zong hi amah caah kan Khrihfabu caah nihin ni tiangah Bawipa nih a kan hman ko ti kha ruat u law thazaang thar lak hna u ti kha langhter ka duhmi te si. Bible chungah pakhat bak in ka van la ta rih lai. Nu le nih fale cungah zeitluk in dah dawtnak zawnruahnak an neih ti kha langhter ka van duh. Moses kong ah khan si. Moses a chuah lio ah khan Egypt siangpahrang a pa nih order a chuahmi cu Israel mi Hebrew mi sami paoh cu an chuah tikah fa an hrin hna tikah pa an si cun that bak hna u ti kha order a pek hna ka mu. Makha lio caan tiah Moses ka rak chuakmi rak si. A nu nih thah ding a cun a si ko lo a ti le Moses kha thathum chung a rak thuh ti kha Bible ka hmuh ka mu. A rak thuh. Makha a thuh lio ah khan zeitluk in dah Moses a nu kha a lungre theih lai. Siangpahrang pa nih a hngalh si si ahcun amah he Moses he thah khawh ding hmanh an rak si. A fa thah ding si ruangah temtuar em em a pawi lio ah zeitluk dah hi tem ve lai. A chuah hnu zongah ka fa thi sual la ti phan ah thla thum chung bak a va thuhpi zeitluk dah a tem a tuar. Cucu nu an kan dawtnak cu a rak si. Anmah nunnak lo tiangin amah nunnak thap tiangin ka thi zongah poi lo ti tiang lungthin he Moses kha a zoh. Moses hi Israel siangpahrang le hruaitu ah Israel hruaitu a cannak hi a hrampi kan zoh sisi ahcun a nu a nu ruang a rak si. Cutluk cun nu le nih hin dawtnak he kan neih. Moses thathum chung a thuptu a nu a si. A pa nih thuh tim lo. A nu nih a thuh. A tempi, a tuarnak ai hawm dih. Moses Bawipa nih a cawisannak zong pakhatnak cu Bawipa si hmanh selaw pahnihnak a nu si ti kha langhter ka duh. Pahnihnak ho kan zoh la ti cun Jesuh a nu Mary kha zoh ko hmanh hna sih. Mi khamhtu bawi nihin ni kan biakmi a nu Mary nunnak kha zoh hmanh hna sih. Va nei ko na bakin fa pawi kan ti la cu te Bible ah kan hmuh ko hna kha zeitluk in dah a si vang zeitluk in dah a tuar a va nih a ka zum lo zeitluk in dah a phan ve a van pawi thlakua van tlin in neih cut tikah a An khua Nazareth hmanh ah nei lo bak in Bethlehem ah an kal ṭhan hoi rih. Lampi thluang thluan fa fapawi bu he an rak kal kha. Bethlehem an phak hnu zongah hotel zongah sizung zong nei loin cawrawl einak kuang thengmang a harnak bik ah cuka nau va nei dih. Nau nei le van ṭhen kan ti le tlawmpal lila cun Herod nih a thah sual a thah la ti an phang hoi le an zampi colh hoi. Zeitluk in dah a nu a tem, a tuar, a thi he a hnai he zeitluk dah a tuar. Cutluk cun nu le nih hin fale an kan dawt, kan cungah titsa an nei. Jesuh Khrih kha a van ṭhang ciammam i mi vialte kan caah sual tlanhnak ca dingah thih a hau hoi cang. A zultu kum thum reng lo a zulmi hna nih khan kan dawt tuk ko rua an timi nih an zamtak dih. A thih lai ahcun sihmanhsehlaw a zamtak lo tu cu a nu ṭhiamṭhiam a si. A nu nih a dongh tiang te vailamtahnak a rak hngah. Cu tluk cun nu le nih hin fale cungah dawtnak an ngei. Ukhun nih ti bantuk te khan kan fale hi nu nih zeitindah an ruah hna ti cun zeitluk in nawl va ngeih lo zongah zeitluk in nu le pa zei nan rel hna lo zongah an thinlung ne ah hin dawtnak um peng ti kha kan fale nih kan philh lo ding cu a si. Cutluk cun nu le nih hin dawtnak a kan ngei ti kha langhter ka duh. Vawleicung mifim nih catialmi nih an chimmi ahcun vawleicung i minthang vialte le mifim mithiam vialte nih caan ṭialnak ahcun hiti ka si khawhnak hi ka nu ruangah a si ko ti kha an ṭial cio ti kha si. Hiti ka si khawhnak, ka rumnak le ka fimnak le ka thiamnak vialte hi ka nu hi ka sama zong a si, ka sa zong a si, a ka zohkhenhtu zong a si. Cucaah cun ka nu thawng lawng te a si ti kha hnatlaknak te khan an rak ṭial cio ti kha si. Nihin kan Laimi zongah kha kanmah hna kan tlangval lio kan chan lio kan chan lai lio ah Hakha ah sui cung a ṭhawng taktak ti si. Laitlang pumpi ah sui cung ṭhawn ah a min thang bakmi cu si. Lawngtlai hna dot hnih cung bak a rak zuang ciammam inn ah inn dot hnih cung ah zuang ciammam le Mizoram tapung na rak ṭhuat hna ti bantuk kan rak theih caw. A ṭhawng a cak tuk ci le min an thang ngang. Asinain cu sui cung cu khoikan thlah ai sem. Hringtu a nu nih a hrin ve ṭhiamṭhiam mi a rak si. Henry Van Ṭhio Kawlram ah Vice President van ṭuan. Kan lawmhpi tuk. Laimi min a ṭhatter tuk. Cu Henry Van Ṭhio zong cu khoikan dah ai sem? Thingkak lungkam ai sem si hlah. A nu nih thlakua bak har em em a pawi ve mi hrinmi a rak si. Nihin ni ah atu lio ah kan zoh cemmi Dr. Sasa hi bang hna hi zoh u law a hun dah ai sem khoikan dah chuah a nu nih hrinmi rak si. A ṭhat lei in kal si hniang hniang sungtim par an lar lio kha mu hniang hniang te hna sungtim par te hna kan maestra te hna iang men sung te hna hi tluk in hlan sak le hlan sak le tluk in an larmi te hna hi ahodah a hringtu si kan nu le lawng te an si hna. Cucaah cun fale nih vale nih hringtu nu le hi kan thih tiang bakin kan upat hna ding le kan dawt ding si ko ti kha hika cun langhter ka duh cu si. Nihin ni ah Mother's Day paohpaoh ah na mitthlam ah cuang ciomi cu nu le nih kaltak cangmi zong nih nu le kong kha mitthlam ah cuang tawn. Ngaihchiat caan zong a si, lunglawmh caan zong a si. Cun nu le nih nunpi mi nih nan si si ahcun tu chun caan hi aw ka nu tiah thla nan campiak caan, laksawng zong na chuah caan hna a si. Nu le hi an nun chung te daw bak ko hna si. Na nu ka nu ve um hlah seh nangmah keimah kan um kho la lo. Na nu nih tem hlah seh law, na nu nih tuar hlah seh law, na nu nih in pawi hlah seh law, nangmah keimah zong hika ṭhumi vialte hi kan um khawh ding a si lo caah kan nu le hringtu upat dak pe ko hna sih. A thlam thlambual an liam hnu ah i chirnak um lo tein an nun chung te ah kan nu le hi dawt khawh zuam ko hram zuam cio ko hna sih. Nihin ni ah kanmah nih kan nu le kan ngeih hna i kan tuaktannak nak hin kan fale nih an kan ngeihnak le kan fale nih kan tuaktannak hi a sang deuh tuk. Thil zeimaw ruangah ramthumnak a phami minung tampi kan um. Nu le hero ei ṭi kho lomi kan um cang, ti ding kho ti lomi kan um cang, hmunkhat ah khua kan sa kho hna lo. Kan nu le zun kan ngeih caan um, khi kan ngeihnak nak khin kan nu le nih an kan ngeihnak le kan ca an tuk an tahnak hi let tam tuk a rak ṭhang. Cucaah na nu ka nu te hi zeitluk in a vai dawh lo zongah, Zeitluk in a va hru zongah, zeitluk a va ngat zongah an kan hringtu an si. Chungkhar caah, fale caah, hi American ram pumpi caah, raldaihnak caah, a phunphun ruangah hi Khrihfabu caah thla cammi nu le an si caah van le vawlei hi rawk hmanh selaw hi nu le dawtnak hi zeitik hmanh ah philh hna hlah sih. Van le vawlei rawk hmanh selaw kan nu le kan hringtu hi daw hna selaw hngalh camcin ko hna sih. Cu na nu te cu amah zaka mi zeihmanh nih ai rawl kho lo, ai rawl kho lo. Na nu cu na nu pakhat te peng sala vawlei cungah i thleng khawh ding a rak si lo. Na nu pakhat te si ko lai caah khan cu na nu pakhat te cu a nun chungah dawt khawh zuam zuam cio ko law upatnak kha pe ko hna u ti kha chim ka duhmi cu a si. Nu le dawtnak a theithiammi le a hngalthiammi hna nih Pathian dawtnak a sunlawi hi theihthiam deuh a si ve. Asiloah Pathian dawtnak a thei taktakmi nih cun hringtu nu le hna dawtnak a sunlawi ning kha theihthiam deuh a si ve. Hringtu nu le hna dawtnak theih ṭhannak, ruah ṭhannak in kan Pa kan Pathian dawtnak a thuhzia le a sanzia a hmu fiang khomi hna kan sinak hnga ca dingah tuchun hringtu nu le ni ni hi matlap nei tein le ningcang tein le hngalbu tein le fimhrim bu tein hmang ko hna si ti kha kan chim khawh tawk siseh law Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Na hruaitu ding kha rak kai cia ko law nubu lei in thawngthanh ding pakhat te kan von neihmi ka von thanh ta lai. Atu thla chungah lawmbawm le nikhat nihlawh kan rak in kholh hna lai i nikhat nihlawh kha cu atu thla chung nan pek khawh lo zongah October thla tiang paoh ah khan rak pek khawh si timi te kha ka von in thanh hna. Nihin chun Bawipa kan thangṭhatnak kan caan a hramthawk in a donghnak tiang Bawipa nih tluang tein lam a kan hruai caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Caan hmangtu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan dihlak caah Bawipa nih thazaang thar kan hmuh khawh nakhnga dingah thlaw kan chuahpiak ko seh. Hmaizarh zong hmunkhat te ah Bawipa kan thangṭhat ṭi khawh nakhnga nan umnak cio tein thlacamnak rak in rak ap cio u law hmaizarh ah lunglawm tein hmunkhat te ah Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Atu cu a donghnak bik ah 71 kha kan dihlak dir bu in kan sak lai i a donghnak ah Reverend Thawng Lian thluachuah peknak in kan caan kan dihter te lai. A sual cia vawlei cung mi kha Pathian nih a dawt hna. A ṭha bik khamhnak sung kha man loin a pek hna. Harnak ngaingai Jesuh a. Hringtu nu hna ni upat pek ni ah hika hmun a rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun pha kho loin mal umnak cio in hringtu nu nih a rak upat i a rak i khawmmi vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak le Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau telpinak le Thiang Thlarau umpinak le Thiang Thlarau hawikomhnak cu atu le zungzal in nan cungah hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Nu le pawl kha hman kan i thlah hna la nu tung paoh rak ra u law.